Duna mi forsa renobá. Yes, moro bon dia, bon dia, bon dia, bon dia. Kon ta? Goedemorgen. Good morning. Good morning pa tur nos dushi televidentenan ku ta den sintonia awor aki. Kon ta ku bosan? Kon balanta? Skrabai kon ta ku bo? Dushi, mi di maki keha. Ah, ok. Zuiver. Zuiver, si ta bon. Si, si, si. Awor si un kaso lamentabel awor aki sin ku mi pasa. Un accidente masha cruel mes ta na Biesheuvel na e momentonan aki. Nos ke pa bo tene cuenta si bo ta bay direccion di Biesheuvel. Ma dal den dje net. Net den dje no? Si, mester a desvia. Si, si, si. Si bo ta caminda direccion Biesheuvel wak si bo por cambia e rumbo. Pasobra na e momentonan aki ta bay tin un problema masha grandi mes. Si, dus si bo ta bini berdad di Snipweg bo no por sigui core straight. Bai direccion di Nieuwe Haven, correcto, bo no por, bo tin cu bira. Bo tin cu bai direccion di Suikertuintje. Exactamente, correcto. Ah, pero nos t'ey atrobe, mi compaña bo weer. Ja, dushi asina, no, no, gezellig, of no, riba e djabierne aki, e djabierne chiki, sorry. Djabierne chiki, no, no, nos cuminsa cu so mañan tambe nos t'ey, dus, un. Nos tin ku manda un pronto rekuperashon pa kolega Naeisen. E mester tabata tin awe, pero debí a drobe na Kebrante. kebrante di salú no ta sinti su mes masha bon, e no por tei, pero nos a dese'é sigur pronto rekuperashon, anto ku pronto e ta bèk. Otro siman si e tei, el a tuma un fakansi basta largu, mi ta kere el a, bo sa kiko ku ta? Rekaida di karnaval. Si, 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 si. E tabata kandela den karnaval. No, e tabata fire. E tabata fire, fire den kende, pero masha den goso mes. Esaki ta e after effect dan. E after effect di karnaval. Esei nos a bita semper, kuida kurpa, bebe bo vitaminanan. Awe bo body. Ah, pero ya, e ta gosa di su bida. Esei ta berdad. Zeker weten. Esei ta berdad. Mi spera ku abo tambe ta gosa di bo bida ora ku nos a drenta den e temporada di kuaresma. Un temporada un tiki mas rustig, un tiki mas trankil. Bo ta mira tambe nos ta habri e programa un tiki mas trankil tambe ku nos musikanan di alabansa. Mesa ta importante pa manera bo lanta mainta, bo yama danki, bo hasi bo orashon, bo pidi Dios tambe e lokenan ku bo ke pa sosodé riba e dia aki. Aha. Sí? Sí. Dal bai, no, Erwin. lag'é, lag'é, lag'é bai, lag'é bai, lag'é bai, lag'é bai. Erwin, Erwin, ke pasa? Nan di bo mester a rosea di No, bo mester sa, unda tur porta ku abri bo tin ku drenta. Aha, ah no, e ta bon, ta bon, ta berdad. Sí, unda tur porta ta pa bo. Ata ora porta sera, ta sera e porta a sera, ke bèrdad. No, porta tambe, porta tambe, sí, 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 pero e den estado ku nos kolega tabata ta den durante karnaval. Nos ta Bo por comprende e situacion cu e body no ta cla ainda pa television. E brother bes tambe ta reflejando den tempo di cuaresma ke ben bin bay. Esey ta verdad, e miho cos cu por haci. Ban, lanta riba bia bo fe, nos tin otro programa Moro Bon Dia pa abo. Awe nos ta na 25 di februari 2026. Awe ta 26. 25 di februari? Si to, awe ta 26. Awe ta 26, no? Si, si, awe ta 26. Berdad. Schrik al jaren? Schrik. Ah, awe tambe schrik. E ami tambe mester bin bij, mi tin un kai bek den e. Si, bo tin kai bek den e drive. Ma ami no bai carnaval, te, televidentenan, No. ok? Esei ta djis pa tur hende sa. No, nan a Mi no puntra pa bo tabata si. den e bochinchi carnaval, mi no tabata den niun di e kos nei. Nan nan a puntra pa bo si. No, carnaval ta dushi, pero mi a a scoge p'e aña aki no ta masha participe den carnaval. Okay. Anto dus mi no tabata tey, dus mi a bay un rato vakantie un rato, anto bo mester sa ora bo bay vakantie tambe bo ta desconecta un tiki. Si, pero bo crusa frontera un rato. Si, correcto, bo ta desconecta un tiki, anto Nan a puntra pa bo unda e kiko, mi di no mi sa. E ta na Walt Disney a banda nan. Eso, si, claro, claro. Ke chikitinnan. Anto bo sa e ta vakantie, pero ora bo bai vakantie ku ku yu, ora mi tin un toddler ku un priti. Ya bo sa kaba ta hihita. E desbalansa ei. E desbalansa ei ta pone ku eigenlijk bo ta vakantie, pero bo ta traha duru toch. Anto ainda bo ke mas? Ken a bisa? Tende ya. E e ta pa mi bira loko. Un e muhé e muhé mei mei di bosnan tur no. Bo sa kiko mi ke un muhé bèrdat pero e mester bin kla kaba kant en kla. Si mi por hañ'é kla mi ta bai all the way. Ok ok ok. Of un hende karg'é pa mi. Mi a pidi mi ruman hasié pa mi pero e di ku mi no sin pensa ai no. No, ta wak un kachó kon ke keda des un pito. No, hopi bo ku bo ta nos ta on ku bo sa den sintonia di bo Moro Bon Dia edishon di djaweves di un djabièrnè chikí nos tin un programa bon. Yes. Update tambe lokual ta sucediendo na e momentonan aki, sigur despues ku trahadornan di Bethesda ku a para ku ta ki kuida i ta garantisa i nan tin un situashon ke Dubai bo ta komprende ku famianan mes a bai bai yuda. Ferfelu no, esei si ta esei ta e parti laf di henter e kos. Esei ta e parti laf di henter e kos pasobra kuido tin ku keda tuma luga. Hende aki ta hendenan atrobe personanan vulnerabel. Ku mester di kuido bintikuater ora no. Pues laga nos ta bai un dia ki nos ta trese pa bo sigur un update pa ku e situashon di Bethesda aki tambe. Hunto ku esei nos tin informashonnan positivo tambe mas ku klaro i tambe Reino un rato, mundial, pues ta hopi informashon tin awe. Nos tin un programa tambe interesante awe. Awe nos tin papia over di, Rashid ke topiko tabata di awe? Laga nos bisa. Aha, legalisashon di abortus. Esei ta un tópiko ku nos ta bai trata awe, entre otro. Nos lo habri liña un djis aki tambe pa asina abo tambe, pa asina abo tambe por duna bo pensamentu riba loke ta e e paso aki. Dus tuma e paso, e desishon pa hasi un abortus. Ki abo ta pensa di esaki? Pero mas aki rato nos ta Laga bo tambe duna bo opinion. Bon, ainda no dice aki, nos ta laga bo sa. Anto, pero nos ta bai un rato pa un break comercial. Nos ta bai pa un break comercial, anto dice ki nos ta bini ku Moro Bon Dia pa bo. Pas pa hasi esei. Mi ke wordo cambia. Eso, esei ta Fusions, paso Caba. Fusions ta ku nos, of no? Kai si kama di control ta su mente ta na Fusion caba aki. Esei ta berdad. Ya, so televidente contento ku bo ta hunto ku nos otro edicion di Moro Bon Dia. Aha, abo ku awor a den den sintonia, un dushi mainta pa bo tambe. Bendicion. Anto awe nos ta bai ku un rato berdad na Fusions, of no? Sí, bon a sali un rato na sali e Galleries Fusion, dushi restaurant kaminda bo ta sinta den airco anto chill, relax anto disfruta di un kuminda calidad wak hermano, Esei ta berdad, dushi. sin duda ningun, esei ta berdad. Nan tin tambe nan Fusions dim sum tambe ku ta algu masha gusta, esei ta atrobe ta platonan, bo por bisa kinan platonan asiatiko, A diferente plato chikito asina, bo tin e fried dim sum, esunnan ku ta hasá, pero bo tin esunnan tambe ku ta di stoom, no? E steamed dim sumnan tambe. Platonan chikito ku bo por parti, bo sa, entre famia, entre amigu, amistatnan, bo ta purba tur, bo ta purba di skohe mas tantu ku bo por, asina bo ta kome nan huntu, asina masha dushi. Awor e dim sum di Fusion ta solamente riba djasabra i djadumingu, no? Anto akinan bo ta mira atrobe e menu ku ta loke ta e dimsumnan ku nan tin di ofresé. Gusta e nomber dimsum. Bo gusta e nomber? Si, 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 dimsum. Anto uno ku ta masha gusta ta e Nutella bao bon, esei ta e dessert di e dimsum ku ta masha masha gusta mes aya. Na Fusions, Fusions masha espasioso manera Escarbay a bisa ku airco den un esfera trankil, dushi, un ambiente masha masha agradabel mes. Bo ta sinta come. Anto ora bo hasi aña, bo ta haña un pasaboca, bo bisa kinan por nada serka nos hendenan di Fusions tambe. Ata ki e orarionan ku nan ta habrí di djaluna pa djaweps di mitad di diesdos te mitad di sinku, djabièrnè ku djasabra nan ta habrí mitad di diesdos pa dies or di anochi, si djasabra i djabièrnè nan ta habrí te anochi, anto djadumingu ta te ku ochor. Esei pues ta Fusions. Bo por sigui nan tambe riba nan pagina di Instagram i tambe social media nan ku nan tin tambe. I tambe nan tin ketu bai tambe e lunch menu tambe, e menu di lunch tambe ku tambe ta masha gusta. E prijs ta hopi bon i e kumindanan ta asina variá i dushi. Abo tambe bo mester un disa aki merdia, kuminsá pensa kaba kiko bo ta bai kome. Bo por scoge tambe pa Fusions Restaurant aya na Saliña Galleries. Yes, masha dushi sitio mes pa bo sinta den gezelschap. Esey ta sigur, sigur. Bo ta riba un happy hour es vibe. Si, e cos Tal ey. bo dim sum. Aha, yes. Yes, anto ke Fusions aki tambe televidente momento pa nos bai duna bo tambe algun di e noticianan positivo cu nos tin pa bo riba djaweps mainta aki. Manera semper nos ta habri e informenan ke esnan positivo pasobra bo tin cu habri bo mainta. Semper positivo, of no? Sí, pasobra tur cos ta cuminsa di bo mente, no? Exactamente. Bo pensamentonan, si bo, locual bo pensa bo por haci. Correcto. Dus si bo pensa positivamente, e cosnan ta bay positivo tambe. Esey ta berdad. Pensamento positivo ta atrae cosnan positivo bini den bo direccion. Correcto, correcto, correcto. Acepta bo berdad. Sí, correcto. Na primer lugar. Sí. Ta realístiko ku bo mes? Sí, sí. Ta cosa ku bo ta tene kada bes. Aseptá bo bèrdat, ta realístiko, anto nan ta motivá bo mes tur dia. Di nobo, anto ya, den e seshon positivo aki nos ta bin ku e kosnan, notisianan positivo, pasobra hopi bia nan ta bini den. No, nèt esei nan no ta bini dilanti nunka. Ta gusta e seshon ku nos ta duna aki tur mainta, pa asina ki nan mira lus di dia. I tambe abo na kas sa ku ah no tin kos positivo. Tin kos positivo tambe ta tuma luga. Yes, esei ta bèrdat. Laga nos bai primeramente pasobra ocho di mart awor ku ta e dia di hende muhé. Wow. Si, ocho di mart ta un disa aki eh. Pasobra kòrda februari ta masha kòrtiku mes. Ki bo tin ku hasi riba dia di hende muhé komo hende hòmber? No nos un tip. Mi ta kere gewoon para ketu riba e balor di hende muhé den bo bida. Atenshon Wilmer Yuspian. Aha, esei ta Para un. ketu riba e balor di hende muhé den bo bida, no? Gewoon pensa un ratu bon riba algun punto importante di hende muhé den bida di abo komo persona. Ok. No hende hòmber so, pero den su totalidat. No, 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 den, si, korekto. Ki importante e ta. Bon. Anto, si di bèrdat, ok, ora bo wak e importansia, kiko tur e ta hasi, kiko tur e ta nifiká, ahora bo ta bai kuminsá pensa wede kiko abo ta hasi pa duna balor na tur e kos importante ku e hende muhé ei ta nifiká den bo bida. Ok, bon. Bon? Simpel, pero. Simpel, pero bon, klaro. Ta un ehersisio simpel, pero tin ora pa nos para ketu. Pasobra hopi bia den bida nos ta tuma kosnan komo normal, e ta un manera gewoonte. Awor si. Anto nos no ta para ketu riba. Si, e bon a bira, e malu a bira bon, e bon a bira malu. Si, anto nos ta kere ku hopi bia nos ta kere sierto ku no ta vanzelfsprekend, no? Si, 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 si. Pero ki abo ta hasi eigenlijk pa sigui duna poder na e kosnan bon ku ta tuma lugá? Juist. Yes. Bon tip, bon tip, bon tip. Anto tin un kos di dia di hende muhé ki. Si, tin un kos spesial pa dia di hende muhé. Anto esaki ta interesante pasobra e ta di Bos di Hubentutnan ta organis'é. Huntu ku Ministerio di SOW, esaki ta pa mama i yu. Ok. E mama i yu, pa asina e ta manera, ya mi ta kere un workshop, un dia di informashon pa e mama i yu ku ta tuma lugá dia ocho di mart. E ta pa e edatnan di entre diesdos pa 21 aña. E mama i yu por partisipá na esaki. E ta bai tuma lugá na Marriott, kaminda nan ta bai papia riba abuso i tambe medio sosial. Dos punto masha interesante mes. Oh, dos punto berdad, clave. Sí, awendia esaki ta hopi importante pa nos tin bon comprondementu, como bisa? Entendimentu. Eso. Entre mayor i yu pa ku social media. Bon, Anto, bon, ya, bon ya, tema, bon esaki tópiko, ta, bon sí, sí, tópiko, bon korekto, tópiko. mama i yu, anto esaki ta yu muhé sí. Dus e Ah. mama i e yu muhé. Dor ku ta dia di hende muhé, nan ta hasi el mas pa e hende muhé Ja, ja. di ambos. E ora ei, mi ta kere dia di hende hòmber nan mester por hasi un di e tata i e yu Sí, hòmber. no, sí. Importante, no? Claramente, claramente. Sí, un tambe sí ta, nan ta organisá esei. Nan sa hasi esei tambe, no? Pero ta bon pa mama i yu tambe, bo sa empoderá otro, sostené otro, bai. Korekto. Bo sa bo ta siña kosnan nobo, bo ta hasi un kon un bond. Sí, sí, sí. Aha, bo ta ta Un band. Band, bo traha un band mas mihó ku otro, un vínkulo mas djaserka ku otro. Ei, ei palabranan, einan. Bon, ki dia ta? Ocho di Esaki ta mart? tuma lugá ocho di mart, e ta di mitar di kuater pa ocho or, na Marriott e ta tuma lugá. Bon, great. Ok. Dus si bo ke mas informashon bo ta subi riba e Página di Facebook tambe di Bos di Hubentud, kaminda nan ta duna bo mas informashon komo ta registrá pa partisipá na e bunita evento aki tambe ku ta di sumo importansia. E ta importante pasobra atrobe e parti di medio sosial, kòrda si kòrda si abo ta un persona di di imaginá bo kuarenta, sinkuenta aña, bo tin un yu ku ta hóben ku tin dieskuater, diesinku aña, nos no ta di e mesun tempu, nos no ta di e mesun periodo, nos no ta di e mesun generashon. Bo a komprendé? Hopi bia tin kosnan ku nos no sa komo hende grandi. Nos tin bianan ta tuma bo hasi tambe, dus bo no pasobra bo no sa. Bo ta komprendé? Anto ta bon pa tin e tipo di eventonan aki ku ta duna oportunidat pa di un manera habrí e mama i e yu por papia riba kosnan ku ta pasa. Anto nan ta mira no solamente bo yu ta papia, pero otro muchanan tambe ta duna nan eksperensianan. Anto bo ta mira atrobe ku nos tur hopi bia tin kosnan ku ta pasa den dje ku ta igual. No ta abo so ta pasa den e situashon ei. Anto e ta yuda, un ta yuda otro, un ta duna atrobe konseho na otro, ehèmpel na otro, kon nan a eksperensi'é, kiko nan a hasi pa drecha e situashon. Anto asina nos por bai dilanti i siña eduká nos yunan Tin tambe. spreker spesial? Nan no a bisa aki nan No, di e oké. sprekernan ainda, mi ta imaginá. Orador, sorry. Orador, sí, korekto. Esaki no, mi no a tuma nota di dje ainda, pero lo bai tin, mi ta imaginá Bon. sí. Laga nos kontinuá, paso otro informashon positivo ku nos tin ta Fundashon Birgen di Rosario tambe nan tabata tin un anochi di informashon pasobra nan ta bezig pa bai konstruí 70 kas nobo pa hende grandi. Wow. Nos a conoce Virgen di Rosario, entre otro Habaai ta cay bou di dje. Sí. Esun, como mi yama ele? Esun tambe. Pasa dia mi Amparo, Lanterna ta cay bou di nan, esun prome cu bo yega Habaai ey tambe, ta con yama esun ey? Esey ta mi Amparo? Ok. Sí, eseynan tur ta cay bou di dje, anto atrobe den cura di Habaai mes tambe tin un par di cas caminda hendenan por biba riba nan mes. Dus esnan hende grandinan cu ainda por hasi cierto cosnan na mes, nan ta biba, anto bo ta mira tin bia ora bo bai riba e Facebook page di Fundacion Virgen Rosario bo ta mira cu nan ta entrevista nan, esunnan cu ta biba riba nan mes, nan ta bisa con dushi e ta cu nan por ketu bai ta riba nan mes, pero toch cu un tiki guia y supervision. Bo a comprende? Pasobra ora bo bira grandi atrobe tin cosnan atrobe cu bo no por haci dje bon ei mas. No, bo no por, no, no. Bo por pretende, no. No, correcto. Anto nan ta haña atrobe e supervision y guia. Anto kinan tabata tin sigur diferente diente grandinan cu a participa na e anochi di informacion aki cu ta interesa pa bay biba den un di e 70 kasnan aki. Anto nan ta bisa ku nan ke gradisí tur hende ku a tuma nan tempu, ah sorry, anochi, tempu pa bini, skucha i partisipá. I boso presensia a mustra ku e tema aki ta realmente importante pa nos komunidat. Pues e 70 kasnan aki. Si bo ke mas informashon, bo por tuma kontakto ku nan na e e Bueno, bisa e Di number? E email, nan tin un email adres ku nan a bota, ku ta proyecto shete sero kas at birgendirosario dot com. Jeetje. Dus si abo tambe komo hende grandi ku ta interesá atrobe pa bai haña un kas di bo mes, Sorry, mi si unda nan tin trae kas nan? Esei mi no a mira bo sa. Segun mi, mi no sa si ta riba e tereno mes einan. Segun mi ta riba e tereno mes einan ku tin patras na Habaai ei. Ok. Si ta pendiente pa nos kisas nan ta invita nos tambe groundbreaking etcetera ku ta bay tuma lugar. Exactamente, si korekto. Bon, 70 e ta bon. Si, anto bastante kas no, 70 kas ta Senior woning. Si, korekto. Bon, ok, bejaardenhuis etcetera. Exactamente. Ata e parti aki, senior woning te Habaai, wak te Habaai mes. Ta na riba e tereno ei mes e ta e platagrond aki. Ah, riba e plataforma aki, Sí. bo ta tuma nota di dje. Mi ta mira manera ki yo dos piso, of ta kon concepto esaki ta? Dos Esei piso dos pa e piso, pa sí, hende pero grandi? sí, esei ta un tiki. Nos ta wak, por tanto concepto e ta un diseño Of nan ta bon. pone lift. Sí, sí, sí. Nos ta wak, pero e Sí. nota positivo aki, danki na Virgen Rosario intir ku su team ku ta hasi e Un trabounan aki tremendo di trabou, amor, di no? kuido Sí. pa nos grandinan. Correcto. Mas nota? Tin, tin speransa pa nos. Ku nos yega den nomber di Dios. Den nomber di Abo ta Dios. yega sigur. Abo tambe, di kon abo no? Oh, kaya ta papia ku. Ay no, ke bai, ay no, no, no. Esta ke trein ta bai aki. Ay no, ay no. No papia ku, no papia ku. No, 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 pero nos ta wak kon leu nos ta yega. Ah, Wilmer, nos ta wak kon leu nos ta yega. Den nomber di Dios. Den nomber di Dios, esei ta berdad. Otro informacion positivo kinan tambe, Green Kids tambe. Nos a a presenta tambe un obra kinan ku yama Kòrsou Limpi. Esaki nan a hasi el serka nos gobernador. Nan a bai serka gobernador kaminda nan a presenta atrobe. E tabata un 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 film presentatie pues un manera un un komo ta bisa? Un pelikula. Un pelikula. Ok. Anto e yama Tene Kòrsou Limpi. E ta un un pelikula kòrtiku, humoristiko, anto pero hopi konfrontativo, anto kaminda ta muchanan di skol a traha esaki. Nan a hasi el, dus e ta traha dor di muchanan di skol pa asina duna konsientisashon i informashon na muchanan di skol mes tambe. Plus e ta bai sigur riba loke ta trata sushamentu di kaya aki na Kòrsou. Anto di un manera atrobe hopi fresku i tambe hopi humorístiko, hopi prèt nan a trese esaki dilanti pa atrobe trese konsientisashon serka mucha. Anto nan a present'é serka nos gobernadó. Nan ta yama Kòrsou Limpi. Anto Bon tópiko, bon tema. E tema ta zuiver, anto ja, den kosnan humorístiko semper tin un mensahe klave den nan. Ke men e ta un bon. inisiativa pendiente pa nan ta den un ora bon dia tambe pa nos presenta e pelicula. Sí, sí. Anto loke ku nan a bisa ta kinan sigur ta ku nan a hasi esaki atrobe pa un tipo di video pa ku tur hende por komprondé ku ta aksesibel pa tur hende. Anto prinsipalmente pa nan bai hib'é tambe na skolnan ku tin muchanan ku tin tiki bo sa un tiki mas difikultat pa ku siñamentu. Dus e skolnan MLK ku ZMLK tambe. Dus esei ta masha masha bunita. Mes ya nan a graba esaki den e área di Punda manera nos a komprondé. Anto e ta masha great mes atrobe pa asina stimulá nos pa tene Kòrsou limpi. Ah, e ta keda un reto dje. Sí, no, e ta keda, e ta keda un reto. Nos por, nos tene vai positivo, nos keda positivo, nos keda positivo. Ki mas bo tin? Ja, so kiko nos tin tambe, otro informashon ta ku a start ofisial ku e proyekto di digitalisashon di archivo kolonial. Ok, esei tambe esaki ta tuma lugar atrobe na Archivo Nashonal einan, eiden nan ta bai kuminsá ofisialmente. E proyekto Digitalisashon di Archivo Kolonial. E proyekto ta un di inisiativanan mas grandi ku a sali for di medio di Reino Hulandes, asina pone disponibel despues ku nan a pidi diskulpa. Bo ta kòrda ku e Reino a pidi diskulpa etsetera. E akto ofisial aki a tuma lugá huntu ku Minister di Maneho di Gobernashon, esta Minister di BPD, huntu ku Direktor di Archivo Nashonal señor Max tambe kinan. I tambe SG di BPD señora Nadia Nercicio. E proyekto ta forma parti di agenda di akshon interministerial di konmemorashon, rekonosementu i tambe rekuperashon i a wòrdu realisá dor di e kolaborashon entre ministernan BPD, OECS, GMN i tambe SOAW. Entonces esei ta bai kuminsá loke ku E proyekto ta kore pareu ku un trayekto aprobá pa Gobièrnu di Kòrsou pa implementashon di un e-depot na Archivo Nashonal. Asina, e skennan digital lo wòrdu wardá di manera duradero i keda asesibel pa públiko permanente. Ku e kombinashon aki di finansiamentu hulandes i invershonnan lokal no solamente nos ta sigurá nos pasado, sino tambe nos ta invertí strukturalmente den futuro digital di nos patrimonio cultural. Hopi, hopi importante, hopi, hopi positivo, contento cu esaki ta tuma lugar, pasobra berdad bo tin cu tin un archivo di forma digital, anto vooral atrobe si ta papia di pasado colonial e tipo di historianan di nos pais cu mester keda pa semper, anto cu tur hende por yega na dje tambe op een gegeven moment. Yes, accesibel. Sí, correcto, sí. Si bo ta hasi un estudio, bo ta bezig ku algu ei investigashon, Exactamente. e ta hopi importante. Bueno, nos a yega. Yes, nos a yega Shetor, televidente, momento pa nos bai pa un espacio comercial. Ora nos ta bek nos ta sigui ku nos noticianan local. Yes, televidente, nos ta continua den Moro Bon Dia. Nos kier a yama un dushi mainta tambe na nos esnan cu ta sigui nos tambe a traves di 93.3 TCFM. Ya, felis di moro dushi mainta cu boso antes den sintonia. Contento cu bo ta hunto cu nos awe. Nos ta ban den noticianan, informenan local pa nos para keto. Ora bo ta riba caretera bay poco poco, nos a anuncia un djis un rato pasai Riba na cruzada di Biesheuvel, tene cuenta cu lo tin limpiamento, opruiming, zeta, etcetera, pasobra tabata tin un accidente trempan di awe mainta riba e cruzada ey, basta grave, ambulance den sitio, Sí, tabatin ambulance. Net awor di spits uur muchanan ta bay school, tene cuenta cu eseynan radio oyente via no cu bo ta scucha nos via 93.3. Noticianan local, hou mucha bon? Esei ta berdad. Nos tin un cantidad di noticia local interesante sigur pa comparti cu bo riba e mainta aki. Nos ta cuminsa primeramente tambe cu loke ta Bethesda, e situacion tenso cu tin sigur algun dia caba ta tumando lugar of ta bibando tambe entre trahadornan, gobierno etcetera pa loke ta Bethesda y tambe atrobe esnan cu ta keda na Bethesda, esnan ku tin ku risibí kuido na e lugar tambe. Situashon ta ferfelu. Ayera tabata tin entre otro e e kaso den korte a tuma lugá ayera, ta pendiente pa haña veredikto mañan Dios ke. Esaki ta bai tuma lugá den kuadro aki tambe e redakshon di Notisia Diestres tabata presente na tur e ladonan bo por bisa tambe pa loke ta Esnan ku ta involví den henter e asuntu di Bethesda aki. Telenotisia, Dushi. Telenotisia. Sí, sí, sí. Ta trempa ainda, mi sa. Mi sa te vakantie ta bezig ta. Ai, ai, ai. Shake it, shake it, shake it. Si, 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 e tin ku shake it, si. Ja, Telenoticia, departamento di Telenoticia di Tele Redaccion di Telenoticia a cubri esaki sigur di un forma tur caminda nan tabata tei sigur haciendo un tremendo trabou tambe. Caminda nan tabata presente aya na Bethesda, caminda tambe minister. Cuaresma, ta cuaresma, ta cuaresma. Diabel ta loco. Nan ta bisa verdad. Laga nos, sí, laga nos ban pasa pa bo e parti aki tambe kaminda bo ta haña trobe di tur banda. Minister di GMN tambe a presensiá aya tambe serka e trahadónan di Bethesda kual sigur el a hasi un tremendo trabou tambe pa asina trese un tiki klaridat. Loke ku e minister a hasi tambe ta ku el a pone tambe ku e trahadónan a kobra di via di GMN tambe. Bon, sí, televidente, nos a mari ku nan, etcetera, ku un kos ku a pasa awor ei, pero ta un kos serio ta tumando lugar Sí, aki. sí, sí. Ta hendenan ku no haña nan salaris, nan tin ku paga kas, outo, e muchanan, Korekto. kompras, etcetera, nan a kai lat. Dus esaki ta un situashon hopi lamentabel, pero nos a elaborá un tiki riba dje despues ku nos pasa e Laga nos reportahe ban aki. wak e item aki. Niun hende no ta bai korte, pasobra nos komo sindikato no tin kaso den korte te ainda. Nos ta bisa e disputa ta entre gerensia i eks direktor di Bethesda. Un biaha mas nos ta bisa nos komo sindikato a pidi dokumento kaminda por ilustrá i mustra nos dikon e señora eks direktor no tin rason. A rospondé nos solamente ku ta kosnan privá, anto ta kosnan ku nan no por papia di dje. Úniko kos pa nos bai traha ta ora e kuenta bankarionan aki kuminsá zona tin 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 tin, e momentu ei nos ta renundá. Nos no tin haberte pa nos tin keber ku niun kaso den korte, ni ku gana ni ku pèrdè, ta ora sèn subi kuenta nos ta subi boka di trabou. Yo sa ki dia tabata den kosan dia di pago di Kosan di si nos haya si ora ki hues bisa e vonnis den vonnis ku bo sa ora ki ta fine ok si dado kaso no ora ki ta e solushon tei kaba ku boso lo por yega boso salaris ok. Uni kos mi Dios sa mi tin ki pasenshi, so si oco mester worde ehecuta awe por ta mañan nos ta bay dos encuentro. So nos a mester un banco nan ta drai, por esey tur e instancianan ta bay worde involucra den dje pa mas y e posibel bosan por cobra bosan salario. Nos por a elabora hopi riba e caso, dus hues a tuma echt su tempo pa scucha partidonan. Dus mi ta kere cu a bay a bay bon. Cada partido por a duna nan standpunt, elabora, tabata echt uitgebreid. Casi dos ora nos a of eigenlijk dos ora nos a dura. Bon, sowieso nos ta bisa cu mester substancia e vorderingnan prome cu bo por bisa cu tin cu überhaupt tin un vordering, bo mester tin onderliggende stukken etcetera. Y tambe mi no sa nos ta bay drenta den e argumentonan, mi ta kere mijo nos no drenta den e argumentonan, e caso e uitspraak ta bay bini, dus mi ta kere ta mijo nos warda inderdaad e verloop di e rechtszaak, anto pa nos bay scucha kico ta e sentencia. Con a bay cu e caso den corte? Bo sa, esei nos tin ku bai sa djabièrnè kiko ta sali afó, kiko kiko hues ta haña. Dus mi no tin idea. Ke mehor i laga nos ser sinsero tòg, e trahadónan tin ku keda den espera ku nan ta kobra e luna aki òf no? Laga mi bisa asina aki, mi ta bezig ku Bethesda for yüni, so hende ta pensa ku ta gewoon maar bin. Ora bo ta ora bo ta bezig yüni, bo ta manda karta, bo ta bèl, bo ta yama aparta, nan no ta ni manda un mail bisa bo, ah dòkter Rog, m'a risibí bo karta. Right? Anto e ora ei, ora mi ta mira lunanan ta bai. Bo pone mas preshon a disidí pa hasiel e ayera ora bo pone. E ora ei, no, ya, e ayera ta e abogado ta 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 disidí esei pasobra gegeven moment ora bo ta riba bo no ta haña reakshon, gegeven moment ora e papia mes nan ta papia yen otro kos eromheen i no ta papia over di oke kon nos ta bai solushoná e problema. Anto e ora mi di ku e abogado oke wat kunnen we dan doen? Anto e abogado bisa wèl e ora ei ta beslag. Pero e beslag no ta pa ta pa trek trigger Bethesda van hey ban sinta serio na mesa y soluciona e problema aki. Te no ta manera tin papia cu ta ayera plotseling a pone un beslag. Laga mi bisa asina, mi ta kere tin niun hues ta duna bo permit pa leg beslag di awe pa mañan. Mi ke mester si bo bisa mi con ta esey, ta henter un proceso, bo tin cu bewijs masha hopi cos mes pa me cu nan bisa. Pero ocho shen mil. Dit is de berekening di e di e fiskalist, pasobra e kos ta bay eindelijk mi no ke duna masha uitspraak, pasobra mi tin ku wara kiko hues ta bisa. Mi tin ku bisa si ku ami a bisa Bethesda, bo sa, na final, pero kiko ta para pasobra e belast e rechter no ta duna uitspraak awe, ke porque nos ta hasi ku trahadó, pasobra mi no ta haña ku trahadó mester keda sin paga, sin sin haña pago. Anto ya. E di ami di, bo sa kiko? No. Mi di ku nan, Wèl, ami tòg, ami ke pa trahadó wòrdu pagá si. Ya, ke men e rei nan ta bai manda mi kiko e montante ta. Anto e rei pa mi bisa e deurwaarder, No, e pida ei laga lòs pasobra e trahadónan mester wòrdu pagá. Ya, pasobra ora bo ta trahadó, anto e instituto no ta pasa, no ta paga bo belasting pa bo, e ta kit'é for bo salaris, pero e no ta pag'é. Inspectie, Belastingdienst ta bisa ku abo. Esei ta konta, esei ta konta pa e trahadónan tambe ora? Naturalmente e ta konta pa nos tur, e ta konta pa nos tur. Anto e kos ta, mi, wak, ta yega un momento no, basta, Bethesda mester wòrdu yuda. Awor ki ta ataká Dòkter Rog atrobe. Mi punto ta e problema no ta Rog, e problema no ta Bethesda. E problema ta ku Bethesda mester haña sufisiente sèn. Bethesda mester por paga su su belastingan. Bethesda mester por paga tur kos. Nos tin años, años, años no ta pagando belasting. Esun di trahadónan tampoko. Sí, anto mi ta spera laga esaki ta un eye opener. Por fabor. Di tuma e cosa ki serio. Paso si Belastingdienst cuminsa bisa, hey, no, pero e binti miyon di debe cu Bethesda tin, tin cu cuminsa paga bek, ya, anto esun di trahador cu a kita for nan salaris pero no a paga, ya, e ta un, e ta un problema serio. Anto mi ta bisa cu Bethesda tabata por, so ami sa Bethesda no por, ya, pero gobierno mester atende Bethesda manera debe ser. I no awor aki, ok, ban buska sèn pa paga bela, pa paga e trahadónan, e koe ta brandjes blussen. Esei pues bo asina bo por a skucha parti di e tur e medayanan atrobe ku ta enbolbí den henter e asunto aki, atrobe sin tin e parti di e pashèntnan mes si ku Ma ta puntra sufri. un trahadó hoy ku sèn a kai, lami chèk el a bisa mi mesora Si, Roger pasobra bon. loke ku nan a indiká ku e sèn a kai despues ku minister a bai papia ku ta via di GMN. Niun kos. No? Nada. Niun kos, nada ainda. Por ta, ta, e tin, e ta bezig den e, e trayecto pa esei por pasa, por ta awe den transcurso di awe. Pero nos ta bai busca, so nos a purba si di drenta den contacto cu minister um, um, Tyrone? Boekhout. Bob Boekhout, nos a comprende un par di bia caba bel e, pero e no ta contestando nos yamada. Um, kisas awor ke ta scucha nos of ta mira nos of tin un hende cu sa di dje por manda e mensahe aki na dje cu nos ta um, aki eh, di moro bon dia. Ja. Ta buscando e minister pa asina nos por conversa cune riba e asunto aki entre otro, pero tambe nos a invitele di e manera aki publicamente tambe pa bin sinta cerca nos den sala un rato tambe Sí, pa nos, papia riba e nos situacionnan. tin fe ayera nos productor ta drenta den contacto cu minister. Purba. Purba. Ja, pero minister Charles Cooper tambe tabata hunto cu nos den studio y el a bisa pa ta cauteloso como gobierno cu bo bay awor aki duna un voorschot of paga salario, aunke bo ke ta solidario, pero ora esun bin mañana na bo porta. Tambe bo mester dun'e ora, claro, einan e cos ta bira ferfero. Einan e cos ta bira, nan ke yuda si, pero Bo yuda Jermon, bo tin ku yuda Marcela Pustina, bo tin ku yuda Rashid Felida, Quincy Nicolas tambe ke, ke men Ramon ta bin. Ramon, eh, no, papia mes di Ramon, Sí. of ta do Ramon, ah, nos keda ketu riba e parti ei. Pero shornan esei ta e kaso lamentabel, ken ta keda sali perhudiká? E trahadónan na e momentunan aki. Papiando di belasting, el a bisa un kos klavemente si, check bo salarisslip shornan. Ora bo haña salarisslip ku kosnan di No, pero pago, esei ta e kos. Bo ta wak. check bo salarisslip, e ta bisa ku el a wòrdu kitá, pero si el a wòrdu entregá, esei ta otro kos. Kon bo ta kontrolá esei? Anto kon bo ta kontrolá esei? Esei ta e kos bèrdat. Anto despues bo ta bin haña bo ku e situashon pasobra atrobe belasting ta kai riba persona, riba su mes. Despues abo ta bin haña bo ku e E aanmaningnan. Un pregunta ku a keda kologá, kon bin e entidat òf A keda tantu tempu asina sin ta paga. Sin. Esei atrobe. Anto kòrda p'esei bo ta mira CFT tambe bin papia di su preokupashonnan riba e parti di Ofisina di Impuesto na Kòrsou i e maneho di finansa públiko. Nan tin hopi preokupashon, esei ta loke ku CFT a splika tambe atrobe enfátikamente ku nan no ta contento con e cosnan ta bayendo na e oficina di impuesto. Atrobe no ta nos ta bisa, pero ta loke cu CFT a bisa. P'esey ta na su lugar ora ki nos bay mesora tambe pa asina abo mes scucha. Kiko CFT a duna di konosé? We zijn ook nog niet tevreden over het financieel beheer. Jaarrekeningen komen veel te laat af. Uh, en zijn ook nog steeds niet voorzien van een goedkeurende accountancyverklaring. Uh, en daarom is het van groot belang dat er grote stappen worden gezet op dit terrein. Als je kijkt naar bijvoorbeeld Aruba, daar heeft men een hele grote inhaalslag uh, gemaakt. Dat moet hier nog gebeuren. Uh, wij zijn wel blij dat uh, de Raad van Ministers onlangs heeft besloten om een, tot een nieuwe aanpak ter verbetering van het financieel uh, beheer. eerder bleek, wij hebben ook meerdere malen gezegd, jullie zijn op veel te veel fronten tegelijkertijd bezig. Er wordt onvoldoende prioriteiten gesteld en dan is eigenlijk niks prioriteit en dan loopt alles vast. En dat was wat er gaande was. De regering heeft uh, besloten om uh, wel te gaan prioriteren en we zullen dat in de komende maanden uh, nauwlettend volgen. We hebben ook gesproken met de Rekenkamer, die zal dat ook doen, want die is natuurlijk ook nog niet tevreden. Eén punt waar we echt niet tevreden zijn, is de ontwikkelingen rond de Belastingdienst. Ehm, wij hebben een jaar geleden tijdens de collegereis van februari 2025 ons duidelijk uitgesproken over de situatie bij de Belastingdienst. Daar zijn inmiddels personele wijzigingen hebben zich daar plaatsgevonden. Daar, daar bent u van op de hoogte. Maar uh, wij zien nog te weinig voortgang bij de verbeterplannen. Uh, we hebben toch de indruk dat de Belastingdienst nog steeds niet volledig in controle is. En dat is zorgelijk. U weet, er zijn uh, begin 2023 is er een grote opschoningsactie geweest. Uh, het invorderingsbestand is teruggebracht van uh, ruim 7 miljard naar. Nee, sorry, voor de opschoning was het 5,6 miljard. Dat is toen teruggebracht naar 2,6 miljard om een frisse start te kunnen maken uh, met het nog bestaande uh, bestand. Uh, ondanks die opschoningsactie zien we dat het toch weer oploopt. Het is nu inmiddels spreken we over 3,2 miljard. Dat klinkt allemaal een beetje abstract, maar 3, als u weet dat de jaarlijkse opbrengst van belasting en premies is 2,5 miljard. Dus wat er hier op tafel ligt is meer dan de jaarlijkse opbrengst aan belastingen en premies. We weten dat dat niet allemaal inbaar is, dat er bedrijven worden aangeslagen die niet meer bestaan. dus je moet niet denken dat je dat allemaal kunt uh, binnenhalen. Uh, maar je zou toch in ieder geval dat zo snel mogelijk in beeld uh, moeten krijgen. En je zou sneller moeten gaan innen. Want het feit dat de Belastingdienst nu niet in controle is, dat lokt ook verkeerd gedrag uit. Uh, het is bijna rationeel uh, voor, voor belastingplichtigen om maar te wachten in de hoop dat het niet wordt geïnd en uh, dat een, een claim kan verjaren na vijf jaar. dus het is echt zaak om hier grote vooruitgang te boeken. Ook omdat de druk van belastingen en premies in Curaçao, op Curaçao heel hoog is. Een ingewikkeld woord is de collectieve lastendruk. Dat is eigenlijk het totaal aan belastingen en premies als percentage van de omvang van de economie. Uh, die is in uh, Curaçao is die collectieve lastendruk is 43 procent. Uh, dat is Nederlands niveau. Vaak zie je in rijkere landen hogere percentages, omdat de inkomens ook hoger zijn. Uh, 43% dat is Nederlands niveau. Het zou echt lager moeten liggen. In Aruba is het 37%, dacht ik. 38% en op Sint Maarten is het maar 23%. Dus uh, de druk van belastingen en premies op uh, Curaçao is echt aan de zeer forse kant. Als je in ieder geval erin slaagt om uh, iedereen naar uh, behoren te laten bijdragen, dan wordt die, in ieder geval die druk wat beter verdeeld en eerlijker verdeeld. Yes. Mm -hmm. Pues asina tambe bo por a skucha parti tambe di deklarashonnan di un rueda di prensa tambe ku a tuma lugá tambe pa loke ta CFT, esakinan pa nan di nan banda duna atrobe e informashon aki na komunidat di Kòrsou. loke ku ta pasa tambe periodikamente, no? Korekto, no, mi tabata presente na e rueda di prensa aki, mi a kubri el i e partinan e bin dilanti, pero tambe bin dilanti ku kos ta bayendo bon, bon, entradanan ta drenta, tin sèn ta drenta, pero e maneho, e manera ku ta maneha sèn e no ta na nan agrado, por ehèmpel kuentanan anual ku Ku no ta yega na tempu. No ta yega na tempu of no ta yega mes. Sí, sí. Of ta muchu slow, ke men tambe tin un problema seriamente einan. Otro parti ta si esun di e kobransa di impuesto, e servisio di impuesto ku no ta optimal segun Kolegio di Supervishon Atrobe, tin atrobe un tiki, komo ta bisa, un tiki tumultoso atrobe den henter e asuntu di e servisio di impuesto aki. Sí. Bien kos gande ku di kual hopi bianan a Como ta bisa nan a pone atencion na dje tambe, nan a indica. El a bira pior despues cu kuen di lachi kico tin den lachi. Exactamente, y nan, y nan mes, esey a trece tension, no? Si. E ta trece tension, e ta trece atrobe un mal bista riba henter e. Correcto, enton abo cu ta para pafo, bon sa sigur con kico e cosnan ta sosode y den bo sa, bo ta bo como periodista bo ta busca pa bo sa, con ta tur cos bo por trece dilanti pasobra bo tin cu verifica nan, anto tin cosnan en berdad For di e dia ei, ku ku lachi, ku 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 papel, ku ku bai bin, awor aki hende riba no actief. Bien cuestionamento. Si, ku a bai robes, anto esei e presidente di CFT nobo, por por cierto, ku e tin kuater aña experiencia den e bestuurkamer komo miembro di e directiva di CFT, dus el a mak mi tur e proceso, dus e ta indica tambe apesar di kos ta bayendo bon, Entrada, turismo, booming tur kos, etcetera, pero e partinan ta laks. Ja, exactamente, sigur. Esei ta loke ku nos mester bisa bo tambe televidente pasobra di parti di gobièrnu di Kòrsou nan tambe a saka nan parti di nan komunikado. Natural, natural. Si manera Charles Cooper semper ta strong riba lokual CFT semper ta trese dilanti. Exactamente, si, sigur. Nan tambe a saka nan komunikado pasobra CFT a duna su rede di prensa pero CFT a bai atrobe a sinta ku Parlamento di Kòrsou i tambe CFT a sinta ku Ministerraad, esta Konseho di Minister. Anto nos tin un parti pa bo tambe, nos ta laga bo di skucha atrobe ku loke ku gobièrnu den su komunikado despues di nan reunion ku CFT kiko nan a duna di konosé di nan banda. Loke ku nan ta indiká ta ku e parti atrobe si bo bai riba un parti di e servisio di impuesto kual ta e preokupashon atrobe, un di e preokupashonnan tambe di CFT, nan ta bisa ku un pa un aña pasá CFT a urgi pais pa atendé ku e problemanan serka servisio di impuesto aktivamente. Loke gobièrnu ta bisa ta ku entretantu Kòrsou a implementá algun kambio respekto di personal, sinembargo no a hasi sufisiente progreso pa loke ta trata mehorashon struktural. Esei gobièrnu ta duna di konosé. E kantidat di aanslagnan pendiente ta bolbe krese. Despues di akshon di limpiesa na kuminsamentu di 2023, e saldo di debenan di impuesto i prima a baha di 5.6 bion pa 2.6 bion. Entretanto e saldo aki a bolbe oumentá te aproksimadamente 3.2 bion, loke ta nifiká ku e saldo pendiente ta mas haltu ku e ingresonan di impuesto i prima anual. CFT ta enfatisá ku mester atendé ku e reforma di manera aktivo. Ku implementashon mas efektivo i legal, Kòrsou por oumentá e ingresonan di impuesto strukturalmente. Ademas, un sistema hustu den kual den kual tur hende ta aportá ta krea mas espasio pa redusí e karga di impuesto pa e komunidat di Kòrsou. Pues esei ta puntonan ku ta nan a papia di dje. Nan ta bisa esaki tambe ku CFT a konstatá ku satisfakshon ku e kalidat ku nan ta satisfecho ku e kalidat di presupuesto a mehorá, entre otro danki na sirkunstansianan ekonómiko aktual favorabel. Kòrsou ta kalkulá un surplus presupuestario pa e próksimo añanan. E koe mi ke men. Sí, esei nan ta bisa. Dus tin dos banda ku nan ta. Un kos ta bira bon, bo ta tende, pero. Pero e ene no ta bon. Sí, esei ta bèrdat. Pues loke ku gobièrnu ta bisa ku tin sierto pasonan sí ku nan ta tumando pa atrobe drecha loke ta trata servisio di impuesto sí. Pero tin sierto atrobe retraso ku tòg a surgi na e servisio di impuesto ku atrobe nan nan a mustra nan, nan a señalá nan i aworaki nos tin ku bai monitoriá Kon e situashon aki ta bai keda remediá di bèrdat mas atrobe, mas aktivamente? Esei ta loke ku ta duna di konosé. Laga nos bai un ratu pa mas informashon pasobra Parlamento tambe ta bezig ku IPCO, tin tripartit tambe ku a tuma lugá siman aki. Pues diferente akshon. Mester tabatin un reunion tambe di Parlamento ku a keda kanselá tambe. Ayera tabata tin un rueda di prensa tambe, toch? Sí, rueda di prensa, un relato ku nan a duna tambe tokante e reunionnan ku a tuma lugá na Aruba, e interparlamentarionan ku a sinta huntu na mesa pa trata topikonan di kambio di klima, geopolitiko, esei a bini hopi dilanti, i tambe vergrijzing, Enbehesimentu. Enbehesimentu, enbehesimentu ku tambe ta tokando nos nashon ku ta un punto hopi serio ku mester ban enfoká riba dje paso aki dje sinku aña nos lo sinti efekto seriamente di esaki Jermon. Esei ta bèrdat. Algu ku bèrdat tin basta tempu kaba nos ta bezig ta señalá, ta papiando riba dje, pero kiko di bèrdat ta tumando lugá pa asina nos por bai enfrentá e reto grandi, un reto hopi grandi den tur aspekto, den tur aspekto di e komunidat, di manera di biba, estilo di bida aki na Kòrsou, e ta bai afektá nos. Anto ta p'esei tipo di reunionnan asina ki ta hopi importante, no puntra, ay nan ta bai biahe, kiko, etcetera, No, sho nan tipo di relashonnan asina aki di IPCO ta di sumamente balioso pa Reino den su totalidat, paso lokual ku nan vosifera aki konhunto, Tweede Kamer ta pick up tambe pa wak kon e situashon ta aki na Kòrsou, na Boneiru, na Hulanda, na Sint Maarten, na e islanan hermanonan ku nos tin. I kiko nan por hasi pa yuda, no? Duna sosten. Juist, juist, ku nan ta skucha di e from horse's mouth mes i nan por sali na vanguardia Pa nos, por ehempel, den Tweede Kamer i Eerste Kamer, sigur awor aki ku tin un gabinete nobo na kaminda ki nan ta pensa den e Reino aktual aki. Esei ta bèrdat. Anto atrobe ta papia di retonan ku nos tur ta enfrentando, no ta solamente Kòrsou, pero atrobe tin na Aruba i tambe Sint Maarten. Pero laga nos ban skucha parti tambe di rueda di prensa aki ku a tuma lugá ayera. E punto di enbehesimentu kere mi el a hala mi atenshon pasobra ta algu ku nos tabata traha kuné kaba akinan i ku nos tin ku sigui traha riba dje. Dus awor ku el a bini riba agenda di IPCO bo ta mira ku e ta un tópiko ku nos tin ku atendé Reino breed. E ta un problema di Kòrsou so. Dus pa mi nos haya mas draagvlak pa sigui kana. ku e tema aki. E parti di kontakto personal ku nos koleganan, sigur e koleganan nobo den konstelashon di e gobièrnu aktual, mi ta kere ta nos tin ku bisa zòrg pa mantenele i zòrg pa e por krese meskos ku nos ta tin ku esunnan anterior, pasobra ta nan nos tin den Tweede Kamer pa por vosiferá nos pensamentu, nos dolónan i nos ideanan. Ke e parti di e manera mi ta bisa diplomasia parlamentario tambe pa mi ta sumamente importante pasobra atraves di esaki bo ta mira por ehèmpel temanan di geopolitica ku a subi Tweede Kamer ku ta tin moshonnan di koleganan por ehèmpel Don Seder di Christen Unie ta pasobra dor di e relashonnan aki preguntanan ku a wòrdu hasi den kuadro di seguridat di Reino Ku a wòrdu hasí atraves di D 66 ta pa motibu di e relashonnan aki. Ke men e temanan ta hopi importante pero keremi e relashonnan entre koleganan den Hulanda pero tambe den den e parti karibense pa mi ta sumamente importante. Tambe ta tin presentashon relashoná ku seguridat di kuminda tambe ta algu ku ègt mi ta focus riba dje pasobra manera tur hende sa ochenta pa noventa por shento di nos kuminda ta wòrdu importá. Dor mi ta kere esei tin ku bini òf mester keda, mester mantené e tópiko ei tambe riba e agenda di IPCO pa asina nos por tin mas yudansa, nan nos bisa yudansa, ondersteuning, di parti di Hulanda p'e parti di seguridat di kuminda ta algu i hopi importante pasobra mi no por maginá mi manera mi kolega Carmen trese despues di tres di yanüari Tur e problema ku ta tin den geopolitiko, den geopolitika den nos region, bo ta mira ku e kos por a eskalá, anto nos lo ta tin problema ku importashon. Ke mende nos tin ku ta mas independiente di e parti di importashon. Anto mi ta kere tambe ku nos mester traha riba manehonan struktural. Banda di esei tambe bo tin e posishon hurídiko ku mester a keda kla den e landenpakketnan di milisia di tantu Arumel i tambe Curmel a base di e landenpakketnan e tema Haja shete. M'a trese esaki dilanti durante di e sekshonnan di e technische briefing. Awor aki bo por mira ku esaki ta ankrá den e afsprakenlijst paso esaki ta. Tantu Kòrsou i tambe Defensa Hulandes tin ku yega na algun punto konkreto, anto na momento ku esaki finalisá e bini Parlamento pa wòrdu tratá. Dus, mirando awor kiko ta ankrá den afsprakenlijst ta nifiká ku tantu komo nos komo delegashon di Kòrsou tin ku bai chèk via di nos gobièrnu kon leu e trayekto aki ta, pero tambe e miembronan di Tweede Kamer i Eerste Kamer ta bai duna un push awor aki na de parti di e Ministerio di Defensa pa por kabi konkretisá e trayekto di lei aki pa e por kanalisá su kaminda via di Parlamento. En todo caso pa mi persona ta e fortificacion di nos Reino. Pa hopi aña nos por mira cu e Reino tabata carga solamente pa Hulanda. E motibonan dicon ta mas cu conoci pa nos tur. Nos enfoke ta hopi riba loke ta manehonan nacional, ordenansanan nacional anto Nos a neglishá Reino i nos partisipashon i nos ròl i e outoridat ku nos tin ku karga pasó nos ta forma parti di e Reino Hulandes aki. Konsekuentemente esaki ta hopi importante pa mi, anto netamente ora ora bo konoté mes na por ehèmpel desaroyonan geopolítiko bo bo tin ku para ketu ku bo no por tin ku bai purba den un mundu ku ta asina desaroyá anto bo ta mirando ku riba nivel geopolítiko nos ta asina volátil. Ya nos ta papia di Trump versus Venezuela ku ta algu resien pero sin tene kuenta ku kuantu aña kaba tin akshonnan tumando lugá anto ku aspektonan ku kisas pa motibunan ku nos ta enfoká asina tantu riba maneho nashonal, ordenansanan nashonal, problematikanan nashonal i paga kandela tur dia di nobo. Bo ta neglishá e outoridat i e responsabilidat ku bo tin tambe yamá den den reino tambe. Ami ta bisa Sigui ku lokual ku nos ta bezig kuné, pero ban enfoká mas tantu riba e resultado. Pasobra manera por ehèmpel e asuntu di areglo di disputa ei, e di hopi aña ta bai, manera mi kolega a bisa kaba, tin diferente motibu ku a kondusí na esei, pero mi ta kere ku ta bon pa nos por keda di focus riba resultado. No solamente keda laga e para te na disponibilidat, pero ban focus hopi riba e aparte di e disponibilidat, sigui pusha pa yega na resultadonan konkreto di lokual ku nos ta bini pa ku sierto puntonan. Nos kaba ku sierto puntonan, kisas semper ta bin puntonan aserka ku lo bo ke diskutí riba dje den Reino, pero bo bo mester pone mas aserka mientras ku ainda bo tin un kantidat. Kaba ku nan. Realidat ta tambe ku nos tin ku kompartí eksperensianan ku otro paisnan den Reino. Dus p'e motibu ei parlamentonan a opta pa pone tema aki riba agenda di IPCO. Pero number dos ban kompartí eksperensianan ku otro paisnan tin pa asina nos tambe por kuminsá fiha riba futuro. Temanan asina aki ta temanan ku no ta politikamente dushi, pero ta temanan di futuro ku ta afektá funshonamentu di kada un di nos. Anto parlamentonan a opta, boso kiko? Lòs di lag'é den skochi di gobièrnu, nos ke tuma un voorschot. Kuminsá debatí, kuminsá kompartí konosementu pa nos por bai dilanti. Último ku mi ke aksentuá ta e parti di protekshon di data. Ta un tema ku ta riba agenda di JVO pues gobièrnu sinku aña kaba. Lamentablemente ainda no tin solushon den dje. Nos parlamentonan a opta pasobra kiko? Nos di nos parti awor ta ban hasi parti di evaluashon di unda nos ta. Nos ta ban pusha. So al final di la kuenta ta parlamentonan ta trata e leinan ku tin deber ku protekshon di data riba kada isla. Dus parlamento a opta ori pa tuma un paso un tiki mas agresivo i positivo den kumpli ku nan ròl riba e tereno aki. Anto wak e ori ku di nos parti nos por yega na palabrashonnan den Reino pa por garantisá ku kada un dje islanan ta kumpli ku e protekshon di data, e nivel di protekshon di data ku internashonalmente ta wòrdu pidí di nos, pa asina esaki no afektá nos negativamente komo paisnan. Esei pues ta algun di e parlamentarionan tambe ku a partisipá na e reunionnan tripartit ku a tuma lugá, entre otro na bini ku diferente puntonan ku sigur a bini dilanti ku tabata di importansia sigur pa e paisnan atrobe den Reino aki. Anto manera bisa kaba atrobe e e greita di tipo di reunionnan aki ta pa bo mira ku retonan no ta solamente aki na Kòrsou nos ta enfrentá nan pero atrobe retonan ku ta den Reino den su totalidat tambe. Anto kiko por hasi pa uno sostené otro den esakinan. Ta p'esei e diálogonan aki den Reino ta importante, ta mester di nan. Sigur IPCO ta un sigur sigur ku mester keda. Aunke bo ta pensa ku biahe, parlamentarionan ta biaha so etcetera. Bo sa e e komentarionan ku sa bini dilanti kada be. Pero e tipo di kosnan aki ta importante pa nos pasobra nan ta nos bos, nan ta nos parti ku nan por vosiferá. riba sierto tópikonan ku ta di alto nivel. Esei ta bèrdat, sigur. Geopolítiko, Venezuela, ku tur e situashon aki, kiko ta impakto riba nos, klima, Boneiru a gana un kaso, kiko esaki ta nifiká pa nos tambe, sènan ku mester keda akumulá, fiansa, landspakket, tur e kosnan ei, geschillenregeling, Aruba, ke men. Shona un kantidat di kos mester. Defisit demokratiko, ata un palabra ei ku ta. Geschillenregeling. Yes, yes, yes. Tur eseinan atrobe ta puntonan ku tin ku bin dilanti, anto ku atrobe tin ku keda adreser, atrobe papiando riba e parti di biahe, pa nos ta importante atrobe pa keda tòg kritiko riba biahenan, no solamente pa bai sinta anto bisa kiko a papia, pero nos ke sa tambe kiko ta solushonnan i kiko ta e balor agregá na kada biahe ku a bai a keda hiba. Resultado. Esei ta no solamente resultado, pero E tin balor agregá, el a yuda pa nos resolvé situashonnan di pais. Bo a komprendé kiko ta eseinan? P'esei ta importante riba ora biahenan pa duna atrobe kuenta i rason, accountability riba nan tambe, esei ta importante. Pero laga nos. No, e biahe di ICO sí, nos tin ku kòrda ku tin un plataforma, un nivel otro di esaki ta. Esei ta bèrdat, sí. En plas di bai wak kas òf flur. na otro pais. Esei ta esei ta otro bida, verdad. Okay. Yes. Laga nos bai un rato tambe otro informacion, esaki um, positivo, no? Mm -hmm. Sobre skol Mirna Dovale, ku ta un skol MLK, ZMLK, okay. uh, den caso aki. Skol um, special. Skol special, yeah. meneer ta bisa, verdad. Um, awe tambe keda entrega bek, despues di voor di aña pasá, ku nan a Bo bisa ku nan entreg'é esaki atrobe na esnan ku ta bai renobá skolnan. Sí, Stichting Onderhoud Stichting Onderhoud Scholen, SOS, eksaktamente. Nan a bai hasi atrobe renobashon, update e skol. Anto awe mainta djesunor, di un manera ofisial ta bai hasi entrega di e skol aki bèk. Masha bunita mes, tremendo proyekto, inisiativa konhunto kon ku Ministerio di no Desaroyo, Ministerio di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte i tambe den e parti di konhunto ku Hulanda tambe fondonan disponibel pa kuminsá renobá nos skolnan. Nos ta mira na diferente skolnan ya kon esakinan keda ta un renobashon Masha grandi mi a keda si, a baha dak, a rakel, a kibra vloer, a drecha, a verf di nobo, a pasa koriente di nobo. Ta un di e parti tambe kaminda minister ta indiká ku skolnan ku mester haña airco etcetera. Tur e konan aki mester bin un renobashon. Anto mira Dovale na Wageningenstraat na Steenrijk a haña su facelift, Marnix tambe na Rio Canario masha great, bunita. Sí. Tin un par ku no ta kla ainda sí, so segun mi Vigdis ta bezig ainda. Basta tempu bezig. Pero segun mi tabata tin asbest den e dak, tabata tin, sí, mi ta kere trabou lo a bira mas grandi, no? Sí, sí, Ta kosnan ku a bai atras, ya, organisashonnan ku mester a sòru pa esaki, a laga e kosnan bai asina. Leu tin skolnan ku mester, mester, mester renovashon, mester, mester renovashon. Por ehèmpel, Maria College tambe nan ta bezig ta pende pa esaki, kasi dos miyon florin lo kosta pa renovashon. Esei ta presupuestá, pero durante konstrukshon kiko ta ku bo bin topa? Meer kosten. E ta kon meer kosten erbij, pero no ta algu imposibel, nan lo traha riba dje sigur. Kuater skolnan ta bezig kaba ku un renovashon total. Skol ku yama skol na Weg naar Welgelegen ei na ta Mani Habaai ei, yuda mi kuné. No na Maria College, prome na nos seka nos amigunan di Haval na Stormotors ei. Ah, net den hoeki ei bou nan. E skol ta den mi boka awor ei. Rashid. Rashid mester sa. Si, Rashid ta baña sa. Un bisa ku nos ta bini kuné bèk sigur. Pues esei ta awe Mirna Dovale dje su nor esaki ta bai keda entregá. Loke tambe e mester duna di konosé ku nan a haña tambe material pa e skol. Anto material pa e skol tambe di e direksi di Baskin Robbins. Esei ta great pa menshoná tambe sigur. Bo mira atrobe ku kompanianan atrobe privá, e sektor privá tambe den e kaso aki ta duna bèk na komunidat. Anto nan ta bai entregá tambe material pa e skol aki. E awe lo bai tuma lugá atrobe, nan ta bai kana dor di e skol, nan ta bai haña un rondleiding esnan ku ta presente, wak kon e lokalnan a keda, e klaslokalnan a keda, e kantornan tambe, asina huntu ku esun ku tabata ta esun ku ta e adviseur tambe den henter e parti di e konstrukshon, e parti di e renobashon aki. Algu hopi great pasobra e muchanan a wòrdu aloká na otro lokashon bo por bisa tambe den e periodo aki. Pero awor aki nan por bai pronto bek na nan skol. Anto atrobe e skol aki mirando atrobe ku ta un skol spesial. Tin muchanan tambe ku ta autista tambe ku ta ku ta bai e skol aki. P'esei mester ta un ambiente great, dushi, diferente tambe no, e manera di siña no. E skol ku mi ta kimenta Monseñor Willem Ellis. Ah, Willem Ellis. Ok, ya, ya. Esei tambe ta haciendo, nan ta bezig awor? Nan a kaba kuné. Ah, nan a kaba kuné, ok. Mira, mi a pasa mi a wak e, hopi great el a kedo. Bon, bon apara, airco, etcetera. Ya, i importante, bo sa. Si, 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 si. No, pero mira Doval en berdad bek na su sitio, por ta nan lo keda tambe na esun na Cora Piedra. Pa facilita mayornan di pabou. Esaki ta pa facilita e mayornan di pariba, bo sa, pa bo tin skolnan mas tipo di skolnan aki. Kaminda mi nesesita ei tambe para ketu ku mester di hopi hopi atenshon e kategoria di e skolnan Esei ta spesial. bèrdat, anto tiki tiki bo ta mirando ku ta hopi mas muchanan tin ku mester di atrobe e atenshon spesial aki na skol awendia, no? E ta kresiendo, tin manera un kresementu den esaki, anto importante ku ta para ketu na dje i tambe ku ta renobá, anto trese atrobe loke ta e e material en todo kaso, e sistema di edukashon tambe di kalidat aki pa e hóbennan aki Lushi, tambe. komo un dosente tambe bo ta sinta sinti bo kómodo Den un lugar den un lugar nobo, nobo, up to date, yes. ku material up to date tambe. Feeling fresh. Feeling fresh, sigur sigur. Ki mas nos tin na otro lokal? No, ya, esaki ta Sí? tur lokal ku nos a tin pa awe te ku awor aki. Wow. Nos ta keda si vigilá situashon di Bethesda pa bo televidente. Skar bai te ku awor i bo a bisa ainda e sèn no a kai riba kuenta No, di mi tin e. kontakto estrecho Aha. ku trahadó di Bethesda, algun trahadó di Oké. Bethesda. Pasobra mi ta monitoreá, pasobra mi ta gusta tene di nan mesa kon e situashon ta. Ya, te ainda ku no m'a kabi komprondé esei no a pasa ainda. Ainda, oké. Pendiente pa nos sa kiko minister ta Ta bay pensa hasi. ta bay hasi di e kaso aki. Ya, el a el a presentá, nos a trata na drenta den kontakto kuné vários bia pa e vosiferá na abo televidente mes trèk bo konklushon tambe. Nos di departamento di Telenotisia i tambe Departamento di Produccion di Moro Bon Dia a keda drenta den purba drenta den contacto, telefon ta ring si, pero ainda e no a contestea. No, nos a purba tambe drenta den contacto cu señora Rog tambe, pero esey tampoco nos no a logra den nos intento te cu por aki, dus nos ta keda. El a indica si cu lo hisa parti di e beslag. Di e beslag, pa asina ki e trahadornan cobra, pasobra el a indica cu si esey no ta e intencion Apesar ku for di seis for di yüni nan ta bezig, dus nos ta vosivera a bringa ke tu bai pa wak si CBV tambe por bisa algu, Rashid, mi sa kiko nos tin reakshon di Annalisa Mathilda, laga nos sa kiko nos Ah, e por tambe nos por chèk ku den un rato. Pasobra loke ku si ta keda bisa ku e ta di parti di ministerio di GMN, e pago lo a wòrdu hasi pa asina e trahadónan por kobra, pero kisas atrobe ta un proceso cu tin cu tuma lugar. Ok, berdad. Sí, sí, e un proceso, e parti, e correcto, e parti administrativo aki tin cu tuma lugar, pero kisas por ta den transcurso di awe, di dia, e ta yega. Pasobra nan a bisa si cu e pago di salario ta bay tuma lugar, dus cu nan por cobra. Pone bo mes den un zapato di un trahador cu no a haña su salario, No, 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 claro, e ta dificil. Awendia salariosnan tin nomber, fam, Anto baderanan tambe. Hasta beinan. Hasta Awendia e kosnan no sta hari pero e ta tristu, e ta duru pa famia sigur hende ku ta stens riba nan salario, mamanan soltero, tatanan soltero tambe ku ta purba na yega, osea mantene kabia riba awa. So hopi di nos ta bibando den un situashon wor aki ku sea bo ta den klase minimo nan ta bisa Jeromon òf Ta dos klase di ori. So ori tin. No tin esun mei mei. Si. No tin middelklasse bo ta bisa. Korekto. O sea bo ta esun te ariba, klase alto, of bo ta esun te abou. Yes. E middenstand ei ta e ta birando tiki medio mas fini aki na Kòrsou. Esei ta loke ku ta indiká bèrdat. Ku ta eigenlijk en bes di bo ta biba bo ta bisa ta sobrebibí. Sobrebibí day by day, day by day. Kende ta traha tres trabou pa dia. Cuatro trabou pa dia, no kere emociona, eh, nan ta acerca nos anto nos ta mira e struggle ta real, pues mi por imagina un hende si su salario awor aki ta peren pen pen, pasobra e tin bay fia, si e fia e tin cu pag'e bek tambe. Esey ta berdad, corecto. Anto cu interes kisas tambe, depende na unda bo ta bay fia. Nos ta keda tuma nota si cu riba Facebook, akinan di parti di ex minister di GMN, señor Javier Silvania ta keda bisa ku tin bon notisia, danki, esaki diesdos minuut pasá el a pone, danki minister Boekhoudt, trahadónan di Bethesda a kobra. Esaki ta loke ku e ta indiká riba su Facebook. Dus por ta atrobe, mi ta kere ta tiki tiki e ta bai. Sí, esei tambe. Ok, dus. Sí, dus e dor ke ta proseso, dor ke ta un proseso, mi ta kere e ta tuma su tempu, ta depende atrobe kua banko e tin, etcetera. Dus e trahadó tin ku e sèn ta yega mesora òf e ta dura un poko promé ku e sèn kai riba e kuenta. Ok, laga nos wak Sí, e check parte. si ku bo fuente berdad Sí, for di sí, kua sí. banko Ah, nan ta mi, mi kobra kisa. fuentenan, mi fuentenan ta verídiko, dus, dus. No, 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 verídiko nos Sí, no ta sí. duda di dje. Nos no ta duda. Pero nos tin ku, nos ta warda, nos ta warda Sí. dia bòl, nos ta warda Sí, dia klaro, pasa, pasobra den dia transkurso kana, di dia ya. kòrda atrobe ta ayer esaki a tuma lugá, ta bai via di un ministerio, atrobe tin tur e prosesonan aki administrativo ku tin ku tuma lugá pa bo responsabilisá of e un desaña aki ta sali bai na unda. Tambe no, sí, no. Exactamente. Anto, korekto. Dus esei tin ku tuma lugá. Anto e parti atrobe di pasa e plaka kòrta. Un persona awor aki tin ku bai sinta pa pasa e plaka aki pa tur e trahadónan aki. Anto si, Sí. si paga, mester kobra nan bèk òf si gobièrnu. Klaro, no, tin ku saka esei un kaminda bèk. Sí, no. Sí. Bo tin ku pone esei bèk. Sí, ta minister por aklará esei, ojalá nos por drenta den kontakto Pero nan tin ku un ne. manera hori, klaro. Nos por ahí. Bueno, mi ta bai korant un rato bin. Yes, laga nos pasa pa korant ku skirbai un rato. Nos koleganan di korant Extra i Antilliaans Dagblad ta para ketu riba dje. Laga nos wak e titular ku ta indiká di nos koleganan korant Extra di djaweves 26 di febrüari 2026, Kastigu redusí pa hóbennan envolví den atrako di polis Caminda morto a cay. Ok, esey ta un update cu a bini dilanti. Castigo reduci pa hobennan envolvi den atraco di polis caminda morto a cay. Ok, hobennan, pasobra tabata ta dos hoben y dus nos tin wak ta cua mas hoben tabata tin, bo nos por cumpra bo corant extra pa bo lese e articulo ampliamente. Den deporte, Lou Seintje a bria ayera den spring training pa Cardinals Sint Louis. Otro noticia positivo esey ta otro yu di Kòrsou riba montíkulo di e plataforma di Major League Baseball. Wes ta dikta, Moderno no por kousa molèster ku mèst di galiña pa abitantenan. Papiando di e molèster di Dam Preto na e momentonan aki mi ta suponé indiká lokual ta e dumpmento di shushi di galiña riba Dam Pretu ei ku un sitio ku a keda kreá. Esei ta despues den telenotisia tambe den bo boletin bo a risibí esaki den bo mòru bon dia tambe nos ta pose'el ampliamente. Aki nan ta pabra ketu riba e sentensia ku wes a dikta moderno no por kousa molèster ku mèst di galiña pa abitantenan. Esei ta un notisia Tambe di lokal ku bo por lesele den e korant Extra di awe djaweps. Outo ta pasa riba drèmpel i resultá riba otro outo stashoná. Esaki ta un aksidente ku a tuma lugá ayera riba e parkeerplaats di Bon Bini Supermarket na Brievengat. Kaminda bo ta mira e imágennan mes, tambe riba redenan sosial ku bo a tuma nota di esaki den bo plataforma di telenotisia. Bo ta mira kon un outo A pasa riba un drempel, ya, el a kisas hañ'é den un un situashon ei ku tra tròt a pega, esei investigashon mester determiná esaki, esei no ta cosa ku por pasa, pero si ta e situashon ku un tráfiko insigur ke Dubai aki na Kòrsou, ke nos ta tene kuenta ku esei sòru pa bo ta bon sigurá, sòru pa bo papelnan ta òrdu, Hopi bia un ta bo mes, pero ta hende ku ta bin kousa bo e parti aki. Si ta e situashon aki nan nos ta mira ku nan ta indiká ku dama shofùr lo a bira malu tras di stür ku konsekuensia ku el a pèrdè kòntròl. Oke, esei ta lokual por pasa tambe e señora ku a bira malu bou di stür Sa, tròt ta pega, stuur ta pega, bo sa den su malu el a haña den e situashon laf aki. Danki Dios aki no kosta bida di ningun hende, esei ta lokual a bini den e artíkulo dilanti di ku nos koleganan. Rapòrt riba inklusividat ta pone e spil den nos kara, esei ta e titular Ku Korant Extra nos koleganan ta indiká www.extra.cw bo por les'e tambe riba e plataforma digital. Mas i mas informashon ku nos tin di Antilliaans Dagblad ta korant na hulandes, e edishon di djaweps 26 di febrüari 2026. Awor ta 26 26, sigur sigur shonnan. Personeel betaald. Actie Bethesda beëindigd door salarisbetaling via GMN. Het personeel van het verpleeghuis Bethesda heeft het werk gisteren hervat, locual e titular di nos colega na Antilliaans Dagblad ta comparti cu nos. Kabacuchi Trail, esey ta un trabounan cu ta keda tuma lugar na Kabacuchi, trabou di construccion, mas construccion na caminda di area di Yantil, proyectonan di villa ku ta keda konstruí, konstrukshonnan ta andando duru pa esaki, dus esei ta lokual ku bini dilanti desaroyo vila, proyektonan di vila na Yantil, na Kabakuchi, anto e trelenan ku nan ta sinti ta e. pilar ku nan ta bezig ta bora den trasfondo aki. Mi ta kaba kuchi ta net na e área di bayendo Caracas Byweg ku ta bai Yantil ariba ei kaminda tabata tin hopi konsideramentu ora kuminsá rosa i kita parti di e seru aki tambe dèmpel sierto di e saliña ku tin na e rotonde rotonde di Yantil ei bo ta ripará di dje e konstrukshonnan ta andando seriamente pa asina ki konstruí parkenan di vila pendiente pa mas di desaroyo aki. Mas titular ta indiká Pisas bundelt krachten met Caribische leiders. Esaki ta pasobra Minister President Gilmar Pisas ta na Sint Kitts den momentunan aki pa e kongreso di Caricom ku ta andando fuertemente ku lidernan den Caribe ku lo sinta huntu na mesa pa deliberá i interkambiá kiko ta bay sosodá riba esaki. Mas artíkulo na página número dos, Kwart heeft AOV als hoofdinkomen. Lokual ku ami ku Jermon ta para ketu riba dje entrada, e situashon ku tin den momentunan aki na nos pais kon e nan ta sobreviviendo, nan sobreviviendo. Ve AOV als hoofdinkomen. Bo imaginá bo esei, bo entrada prinsipal ta un AOV, anto e suma Mi no mester bisa bo di dje. Toerisme kwetsbaar na pagina number tres, Optimisme over sociale dialoog na pagina number diesshete, Schietincident kustwacht Cuba, pagina number diesocho na zege voor Real Madrid na pagina 23. Real Madrid a gana por fin? Si? Real Madrid a gana por fin anto. Nan conoce e palabra anto. Ok. Bueno, así ta nos colega di Antilliaans Dagblad. www.antilliaansdagblad.com Aki nan bo por abona tambe via e website. Un danki na nos coleganan di Coranda Matutino ku tur mainta, tur dia ta informa nos riba tur detayes local, internacional i tambe riba e aspekto deportivo. Sí, e deklarashonnan di Mark Rubio, sekretario di Estado di Merikanonan, tin un tenshon sigur andando den momentonan aki, Germon, entre Cuba i Marco a para ketu riba dje tambe, ke men Anto loke ke ta bisa atrobe e informashonnan mes tin ku bai verifiká ainda, pasobra loke ku nan ta hañando ta di Cuba su banda. Korekto, korekto. Ke men tin un tenshon sigur andando pa un par di siman kaba, medidanan ku Donald Trump tambe ta tuma kontra di Cuba, E cubanonan tambe ya a indica cu 69 aña caba nan ta sinti e presion aki y nan ta nada nobo pa nan. Nada nobo. Cu petroleo of sin petroleo cos ta sigui normal pa nan. Nan tambe ta riba e parti di survival mode. Nan ta biba day by day. Un lugar dushi pa pa bai bo sa? Si no? Si, uf, mi gusta Cuba. Mari mi por bai Cuba un par di bia mas. Pero awor cu nan ta bisa ta dificil pa bai Cuba, pasobra na momento cu bo bai Cuba, Despues ta bai tin dificultad pa bo por drenta Merca. Despues, despues pa bo ke bai drenta Merca bo tin ku bai via di consul akinan bai pidi algo den bo paspoort pa bo por drenta Merca e ora despues. Bo ta responsabilisa ki bo bai hasi na Cuba Mi ta imagina exactamente algo asina, corecto. Si, e tin, pasobra ora bo bai yena bo ESTA tin preguntanan si bo a bishita Merca, entonces asina bo bisa un si den e preguntanan ei, tin un tiki Segun bo no ta haña e sms ora, dus bo tin ku bai via atrobe di e consul pa bo haña un stempel, algo asina, pa bo por drenta Merka. Un dolor di kabes bo ta pasa den. Bueno, ban pa e pronostikonan di tempu. Bo ta ke wer? Si, laga nos ban wak e wer di Kòrsou un ratu. Nos tin e imagennan tambe kiran pa duna bo pa loke ta trata e wer. Wer parsialmente nublá. Tin bastante, ya bo bisa kinan, nubianan aki ku por kousa awaseru, pero loke nan ta bisa si ta ku e awaseru aki ta bai ta limitá durante dia. Anto nos ta wak un tiki akinan kaminda ta indiká ku e temperatura máksimo ta 31 grado i mínimo 26 grado. Loke ku ta keda bai ta indiká anto esaki bo tambe por tuma nota di dje, foral si bo ta biba un kaminda un tiki haltu bo ta tuma nota bèrdat di loke ta trata stof di Sahara ku ta baha visibilidat un poko. Esei ke tu bai. Bo ta mira riba bo auto tambe, bo ta Klaro, si. Bo ta ke stof aki? Stof, korekto. Mi ta biba den kaminda di tera ku Bèrdat. tantu stof asina aki. Anto e bientu ta bai keda tambe bastante fuerte tambe durante oranan di dia. Laman tambe un tiki brutu si tambe bo por tuma nota di dje si bo ta bai laman. Pues asina nos ta duna bo tambe pa loke ta trata e tempu. Mira kinan aki nos ta mustra bo tambe E stashonnan di temperatura parti aki na diferente área i barionan aki na Kòrsou. Kaminda ta pinta sierto áreanan manera Punda, por ehèmpel, ta unu kaminda ta bai ta mas kalor bo bisa den e momentunan aki, kaminda tin 27.3 grado selsio. Wow, tremendo grafik di meteo. Exactamente. Danki pa a komparti esaki ku nos meteo. Ban pa Hulanda. Tambe e weer aktual na Hulanda bo ta mira ku el a subi mas i mas yo. Bo ta mira ku el a subi pa dies pa dieskuater grado. Bon, dushi weer, lekker weer tòg. Dan saludo pa nos hendenan di Omor ku mester ta den sintonia. Sí, sí, nan tin sigur. Nos hendenan di Omor ta. Saludo pa nos hendenan tambe di Amsterdam, Rotterdam, den e ambiente di RTV shete ku ta sigui nos tur dia di nobo. Agradesido pa tur e mensahenan ku nos ta risibí. Un djis aki nos ta bai un break pa nos habri e liña. Claro, nos tin nos tópiko interesante. Un tópiko hopi interesante. Tambe komo hende muhé, un situashon ku bo haña bo den, nos ta papia papia di legislashon. Legislashon di abortus. E tin ku bira legal na Kòrsou si òf no? Aktualmente kòrda, aktualmente e no ta legal, pero na Hulanda si e ta legal. E no ta legal akinan, pero e ta keda praktiká si? E ta keda praktiká si, tur dia di nobo. Tur dia di nobo. Wow. Ento esei ta pone atrobe ke ta bira e parti, como ta bisa? E parti dificil di henter e kos. Laga nos sa ki bo ta pensa na kuater seis un kuater bia ocho. Bo por intercambia hunto ku ami ku Jermon awe meinta riba e topiko aki. Sigur, bon, claramente si bo tin un otro topiko ku bo ke bisa hala atencion riba dje, Libramente, pero no de abrimente, pero nos ta keda abortus. Kiko bo sa di abortus? No, awe nos ta keda riba abortus. Bon, por ta. Bon, bo sa. Den otro seccion nos por bai. No ta mas experto riba e para abortus, pero No, no, ami tampoco no ta experto, pero. Dus esei. Si. Dus nan ta bosnan ta nos invitadonan awe na kuater seis un kuater bia ocho. Esaki ta e liña di kontakto ku ta den bo pantaya na e momentonan aki. Nos ta bai un break, prepara e liña pa nos asina ki interkambiá konhunto. Sí, esei ta atrobe bo por yama nos live tambe. Pues bo por manda un WhatsApp y bo por yama. Ora ke pone number di sí. Esaki ta e number. Korekto, esaki ta e number. Laga nos bai pa un break. Sí, sí, paso ki ta pasa? Ki ta pasa? Mare, bo sa ki ta dushi sinta den un sofa? Trankil, no? Anto trek de touwtjes. Oh no! Ban break comercial y Jesus bek cu mas di bo moro bon dia. Abo mo wak bo kende. Bueno, pues televidente y radio oyente, danki pa sigui cu bo Moro Bon Dia. Nos a drenta un sesion aki hopi interesante cu bo tambe por participa na dje, Jermo. Esey ta berdad. Nos ke pa abo tambe como nos televidente y tambe oyente bosan participa pa duna di bosan banda kico ta e pensamento riba abortus. E legalisacion di abortus. Esaki mester bira algo legal si of no? Nos ta bay pone mesora tambe den pantaya e QR code di nos WhatsApp channel. Mi ta imagina abo mester ta den nos WhatsApp channel causa nos tin par di dia caba ta canta abo pa bo forma parti di e WhatsApp channel aki. Caminda nos a pone un poll, un encuesta bo bisa kinan caminda bo por scoge. Sea bo ta di acuerdo si of no. Pa legalise. Ok, pa legalise, ok. Anto bo tambe por participa e ora y mas aki rato nos ta bay duna e ora e resultado di e encuesta cu nos a pone riba e WhatsApp channel aki. Nos. E trobe abortus, e tin ku bira legal òf no? Nos sa ku na Hulanda e ta legal. Na Merka tabata tin diskushonnan sigur na momento ku tabata tin elekshon, tabata tin e grupo di Kamala Harris, bo ta kòrda? Ku tabata pro abortus. Anto bo tabata e grupo di Trump ku tabata kontra abortus. Esei tabata un di e puntonan ku a bini dilanti sigur di kual hopi tabata kontra di Kamala Harris pa e E motibu ei atrobe. Atrobe komo den kristianismo, kristian, nan ta kompletamente, esnan ku ta kristian ta kompletamente kontra di abortus, mirando ku esaki atrobe nan ta mir'el komo un asesinato, pasobra fo'i ora ku e simia ei keda plantá, nan ta mir'el komo bida, ya kaba e ta un bida ku na momento bo bai kita esaki, bo kita e yu, abortus atrobe ke men kita un yu ku ta den un un si abortá kita un yu ku ta den un matris di e mama sea ku ta ku dos siman tres siman ya kaba e ta un abortus e ta eigenlijk bo por bisa anto nan ta mir'el ku bo a kita bida dus nan ta mir'é komo un asesinato eigenlijk mes di parti di ora ora bo papia di kristiannan ku ta pensa riba henter e asuntu aki. No, mi ta yanda update Pues ta aki. p'esei, aki na Kòrsou atrobe e ta keda un pregunta, un tema hopi delikado. Atrobe nos sa ku mayoria di nos akinan na Kòrsou ta kristian, dus tin hopi hende ku bèrdat ta kontra. Meskos ku bo tabata tin e tempu e matrimonio di mesun sekso, esaki tambe ta un punto hopi interesante den nos komunidat. Sí, pasobra sigur sigur e diferencia ta grandi den desbalance den esaki. Sí, sí. Pa bo mira e situacion aki. Oficialmente e leynan ta conservador y no ta duna derecho riba aborto. Ni den caso di violacion y risico pa salud. No, exactamente. No ta, no ta aceptele. Pues pasobra atrobe, si laga mi bisa asina aki di mi parti atrobe nos ke pa abo tambe bo por yama, sea yama duna bo opinion of bo por manda nos un whatsapp of atrobe nos ke pa bo duna bo reaccion tambe riba nos whatsapp channel. Ami ami tin e pensamentu aki atrobe mi no ta pro abortus den e sentido ey berdad pasobra ami tambe ta mira ku bo ta kita un bida. Den otro banda tin cierto motibunan cierto momentunan Ku si, atrobe, pa ami un abortus mester por. Pasobra atrobe komo hende muhé, komo mama, karga un kos nuebe luna largu, anto si el a el a wòrdu konsibí di un manera. Karga un bida nuebe luna largu. Si, karga un bida nuebe luna largu, pero el a wòrdu konsibí di un manera atrobe ku abo no tabata ta di akuerdo kuné, bo no tabata Kla p'e di kurason, el a wòrdu hasi di un manera atrobe ranká for di bo, bo por bisa, sea ta via di un kaso di rape, etcetera. Esei sí ami ta pensa ku e por tin un balides pa bo por hasi el'e. Pero nos tin un yamada manera pa komprondé. Ok, bon. Yamada, mòru bon dia. Sí. Oscar Vai, mòru bon dia. Sharmon, mòru bon dia. Mòru bon dia. Mòru bon dia. Asuntu di abortus e koe tabata mes binti, trinta aña pasá ta tuma lugá inlegal. No te awe e ta tuma lugá inlegal. Ke men ku Kòrsou ta tin kitamentu di aborto mas hopi aña pasá. Awor ke bo mira su opinion ta di legalis'é si òf no? Mi tin. Mester legalis'é si òf no? Mi tin otro remarke. Skucha via telefòn, skucha via telefòn, asina nos ta komuniká mas mihó ku otro. Mester legalisá e aborto sí òf no? Sí. Sí? Sí, ok. Laga esei, danki meneer, laga nos, danki pa bo aporte en esaki tambe. Esei pues ta un di nos yamadanan tambe, manera di indiká ku e ta pro abortus den kaso aki, anto loke ku el a bisa ta bèrdat ku e ta ilegal na Kòrsou, pero atrobe e ta wòrdu hasí tòg. Anto esei ta pasa hopi bia tambe ku kosnan ku ta ilegal. Hopi bia ora kos ta ilegal esei ta wòrdu pa tòg kos ta pasa, e ta hasiel mas asta mas intriging, mas gana hende ta hasi di hasi kos ku ora e ta ilegal. Sí, esei, anto klaro e ta bini mas, e ta bini ku su peligernan tambe huntu kuné. Anto ami por bisa bo, mi sa di hende ku a hasi aborto sigur un kuater, sinku Te seis bia mes. What? Sí, exactamente. Anto, esei ta e kos, no? Di, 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 di henter e asuntu di abortus aki. Mi ta kere atrobe, um, a pesar ku e ta ilegal, tin atrobe, manera nan ta yama practitioners, tin dòkternan, anto asta dòkternan di kas, ku ta, ku ta dòkter di kas rekonosé, ku maske ke ta ilegal nan mes ta hasiele ku pashèntnan ku yega serka nan. Den e kaso aki bo ta paga un montante, bo ta paga un montante, dus e no ta wòrdu kubrí dor di SVB, pasobra e ta ilegal, pero bo tin ku bin ku un montante di sèn si. Bo tin ku bin paga sigur un treshen, kuatershen florin pa nan por hasié pa bo. Entonces esaki ta dependé, pasobra aborto atrobe tin diferente Fase di e yu den bo barika ku no a keda no ta kla ainda ei, tin diferente manera di hasi abortus kuné. Depende kuantu tempu e yu tin, anto te ku tantu tempu tambe por hasi un abortus. Ta yega te un montante di un kantidat di luna ku no ta hasi abortus mas tampoko, bo no por, bo ta ña bo tin ku keda kuné numa. Bo a komprende? Dus esei tambe tin. Dus ora ku e yega einan ku nan a wak ta kuantu tempu e yu tin barika nan ta bisa hende tambe ku hey sorry, Bon por komo te abortus mas. Algun punto ku bo bin dal den dje aki, e realidat den e práktika Ministerio Públiko no ta persiguí dòkternan ku ta ehekutá un aborto bou di kondishonnan médiko responsabel. Esei ta nifiká ku maske e ta prohibí, tòg tin akseso manera bo bisa na e prosedura via sierto klínikanan privá i dòkternan di kas manera bo para ketu riba dje. Un update den 2026, te ku febrüari e komité di UN, CEDAW, a bolbe pidi pa Reino Hulandes, sí, Reino, ke men Reino Hulandes urgi Kòrsou pa. Dekriminalisá aborto kompletamente i garantisá akseso safe pa tur hende muhé. Ok, esei ta un punto tambe ku ta bèrdat bálido i interesante. Mirando atrobe ke ta sosodé di forma ilegal, e ta wòrdu hasí di un forma skondí. Anto despues ora hopi bia ora kos ta skondí e tin su peligernan kuné pa ku atrobe despues kiko ta pasa ku e persona atrobe ta un ingreep e ta. Bo ta komprendé mi si? E ta un un tratamentu invasivo bo por bisa, ta den hende su kurpa, e tin deber ku su matris, ku su salú, ku su kurpa, etsetera. Dus dor ke ta ilegal, unda e ta tuma lugá? Esei bo tin, bo no sa unda e ta tuma lugá, por ta ta na un kas di un hende, por ta ta na Mi no sa unda den un klínika ku kisas no tin tur e rekisitonan nesesario pa hasi tipo di tratamentunan asina aki. Anto dor di legalis'é bo tin mas kòntròl. Oke, apesar ku kisas e ta un kos krimin, un krimen manera e kristiannan ta mir'é, pero atrobe e parti kòntròl di riesgo lo ta mas mihó, mas manehabel na momento ke ta legal. Awor aki dor ke ta ilegal atrobe ta wan bimba unda ku ta, bo ta yega, primi un bèl, subi bai ariba, etsetera, tipikonan asina ei. Mi ta kòrda un tempu tabatin un lugá ku nan tabata papia di dje, esei ta temporada ku mi ta bai skol. Muchanan tabata papia di lugá ku nan tabata bai, ku tabata den Punda ergens asina bani. Sí, den den Punda un kaminda. Tabatin asta kuenta di, bo ta kòrda bebe yerba. Ta kòrda? Ok, nan ta duna bo tur konseho pa. No, tabatin asta e bebe menti yerba. Mi sa si si Rashid ta kòrda. Basora pretu ta tin esei. Mi sa si hende por yuda nos ku esei. Tabatin asta bebe basora pretu, pero ta kosnan ku atrobe Ki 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 riesgo na esaki ta? Pasobra mi ta imaginá mi ku na momento ku bo ta hasi un abortus, ta eigenlijk bo ta bezig ta, vooral di e forma ei, bo ta bezig ta lanta weyen sin ku ta ora ku e weyen mester bin di bèrdat. Esei ke men ku un sangramentu mester bin tuma lugá pa e e kos ku tin paden ei sali, e kai. Anto kiko ta e efektonan despues di esei riba bo parti pa sigui procrea. Bo comprende? Bo, bo sigui procrea, bo, bo, bo matriz. Ki ta sigui pasa cu bo despues? Eseinan tur ta preguntanan cu tin. Laga um, otro hendenan mi bisa ki nan contra, esakinan ta bisa, Mor bon dia, contra abortus, haña e yu y laga un hende cu no por haña yu adopte. Um, bebe pil of usa bo condom, fo'i ora bo haci um, Bo bo hasi fuera bo tene relashon, bo mester sa ku bo por sali na estado, dus esei ke men bo tin ku kuida. Nos tin un yamada. Ok, yamada Mauro bon dia, danki pa yama. Halo, skucha nos via telefòn, skucha nos via telefòn, bo? Sí, meneer por, sí, bon dia. Jerome Guskabai ta mi mes atrobe. Ok. Na Vredenberg nan tabata ta tin un dokter ku ta kita barika. Aha. Na Vredenberg. Na Vredenberg. Ok, masha danki no meneer. Danki p'e aporte. Mi tin un remarke mas ku mi ke pa bosnan trese amparo den trese amparo den televishon Pa nos tende e batata cayente na dos batata cayente Amparo tin. Pakiko nos tin ku yama señor Amparo? Kiko e batata cayente nan ta? No, ya, e ta kai, un ta kai bei um, Susie Amelia Bremer. Ok. E otro ta kai bei Mac, Mac Williams. Ok, ok. Awel, bon, nos ta, nos ta bay check. Danki pa bo yamada. Uh, nos ta ban traha riba dje uh, televidente of radio oyente ku ta den sintonia. Kon ta ke poll? Laga nos wak e poll un rato. Um, e pregunta manera nos a indiká kaba di e poll ta um, si, Ok. le, ok. Si, si, si bo ta di akuerdo pa legalisá abortus na Kòrsou. Sea ta sí òf ta nò, anto sí tin 13% te awor aki, anto nò 21%. Pues ta bira ta masha leu for di otro en todo kaso si no. E voto, sorry, e voto, sí. E no ta masha leu for di otro en todo kaso. Laga nos wak un rato riba nos WhatsApp tambe kinan. E ta bisa felis tardi, nan ta nan ta mandando message for di Hulanda. Kinan meneer Erwin y bo lief colega Charmelo. Ami ta haña abortus no ta legal, no ta legal na Kòrsou i Aruba, pero ami ta. No ta pro ni anti, paso e persona ku ta na estado mester hasi un keuze, lokual ta mihó pa e mama i e yu. E mama mes sa kiko e por hasi legal òf ilegal i tin hende ku ta nase i danki pa sí, dus esei ta loke ke ta bisa kinan. E ta e no ta ni pro ni Ni kontra. Pero E ta indiká ku e ta lag'é den na mama òf Na e mama su eskoho Òf na atrobe. e hende muhé su eskoho. Eskoho. Atrobe, manera mi a bisa atrobe, ami tambe ta, mi ta den dos siensia ke e legalisashon pa e no bira un free for all, anke ya kaba e ta un free for all, pasobra anke ku ta legal tin hende, manera mi a bisa kaba, tin hende ku a yega hasiel kuater, sinku bia. Sí, sí, sí. Pero atrobe si bo a wòrdu di rape, Ok. bo a wòrdu violá, Violá, anto sí. imaginá bo wòrdu violá dor di bo mayor, Sí, anto digamos. digamos, exactamente, anto bo tin ku bai karga e yu ei, anto kòrda, bo tin imaginá bo un dieskuater aña, diesinku aña, bo tin ku bai karga un yu nuebe luna largu, sin ku bo tabata ke, sin ku bo kurpa tabata kla Anto pa despues bo tin ku, anto kòrda e yu no ta nuebe luna so, e yu ta pa semper. Awor ta fásil pa bisa mi ta duna un hende adopt'é, pero atrobe e ta keda bo yu, e ta keda un parti di bo. Bo ta krese ku e pensamentu, hey, mi tabata tin un yu ku tabata di otro hende. E vínkulo ku bo ta krea komo mayor ei, bo ta kla p'e bèrdat? Pasobra kòrda nuebe luna largu bo tin ku kome bon, Bo tin cuida bo curpa, bo ta keda pensa riba e yu den bo barica, bo ta keda corda riba, e ta laga bo keda corda riba e situacion, suceso cu bo no ke corda eigenlijk, cu eigenlijk bo ke lubida. E ta traha riba bo salud mental E ta traha riba bo salud mental, e ta traha riba bo salud fisico, e ta traha riba tur cos, bo ta comprende mi? Dus einan mi ta pensa cu e mester ta un escoho di e persona e momento ei. Si bo ke sigui cu e trayecto of bo ta pa bo e no ta bai. Pasobra riba dje e yu ku sali, kòrda atrobe, ora bo tin un yu den bo barika, tur loke ku e mama ta sinti ta pasa over pa e baby ei. Bo ta lanta ku un yu ku tambe por ta kisas ta bai tin troumanan ku bo mes no sa dikon e mucha ta asina. Un mucha ku ta yora, yora, yora henter dia. I bo ta bisa manera, hmm, dikon e mucha ta yora? Ta ferfelu. Pero atrobe ta bini di troumanan, mucha ta haña trouma I kosnan fe ora ta den barika di su mama. Di loke ke mama ta pasa den i sintimentu ke mama tin ta pasa over pa e baby ei. Dus tur e kosnan nos tin ku wak. P'esei ami ta bisa atrobe mi ta den dos, ta depende ki momento. Sí, mester bin òrdu sí, mester bin kòntròl sí. Exactamente, anto anto pa bo lanta ku un yu bo a bisa bo a keda kuné. Adopshon na Kòrsou mi no sa kon e situashon ei ta bai ni kon fásil ni kon bon. Bo no tin un mayor pa wak e pa bo, bo no tin un hende. Pa un mucha bin pasa mal bida tambe. No ta bon. Bo ta komprendé mi? Sí, bin pasa mal bida pasobra bo eigenlijk bo stim'é pero einan mes e ta laga bo kòrda riba ken no ta bon tampoko. Bo ta komprendé mi? Sí. Dus e tin asina tantu implikashonnan ku ta sigui. E ta sigur e un tópiko ku ta sumamente balioso awor aki pa nos wak den kon leu nos hiba esaki i kiko sa parlamentarionan a lo bai traha riba dje riba e lei aki e parti médiko ku ta un ròl si òf no. Nos wak si nos por. Esei ta importante tambe pa wak. Bo kita yu, anto vooral bo kita hopi bia, si esei por tin efekto riba bo matris anto si bo por sigui prokreá. Bo ta komprendé mi? Akinan esaki ta bisa, ami sa di hende ku a kita yu i e no por haña mas yu. E tin setenta aña, anto esei ta ta e úniko yu ku Dios a manda p'e, anto el a kit'el. Esei ta bèrdat ferfelu. Esei ta otro pas, parti di dje. Bèrdat, pasobra esei ta e parti mental tambe ku hopi bia ta keda riba hende. Pasobra bo a kit'é pa kalke motibu ku por tabata tin na e momento ei. Anto despues bida ta bai sigui. Despues bida ta bai sigui, e kos ta bin dal bo. Anto bo ta bai tin schuldgevoelens. Bo imagina mi señor tin 70 awor aki, anto e no haña yu mas. No haña yu mas. Anto el a buska, despues e no haña mas. Anto bo ta bisa, e hombre si, Dios a duna mi komo mi bendishon, anto mi a hasi asina. Ah, mester tin kisas instancia tambe pa bo papia ku nan, prome ku bo tuma desishon. Si, exactamente. Prome ku bo tuma desishon ei. Caso di violacion sigur nos ta full contra di dje. Ta cosnan cu a yega y pasa tambe den nos comunidad di violacion cu a resulta den embaraso, cu a resulta cu hasta yu a nace. Tur e parti aki ta sigur cu cos cu nos tin cu toca den comunidad. Nan nos sa kiko abo tambe ta kompartí ku nos, kiko bo ta pensa, 565 5888 nos via nos WhatsApp òf bo por yama nos riba 461 4 i vota riba nos enkuesta. Kuantu sí i kuantu no te ainda e nonan ta rotundo, rotundo. E nonan ta mas tantu ku e sínan. Aki nan ta bisa jammer ku no tabata tin un eskoho number tres ku ta papia di e parti di verkrachting, esta di violashon. Komo un eskoho? Un eskoho number tres den e sí, no. Sí, pa spesifiká. Sí, sí, korekto. Pa spesifiká si ta viola, viola òf ta, òf ta kiko e ta. Oké, no. Ata kinan ta bisa un otro kinan. Bon dia, señora De Lima i Scarbay. Danki, bon dia. Bo sa, mi mes su ex a yega di kita barika dor ku mi tabata kasá. Pero despues di un par di siman el a bolbe sali na estado atrobe i nos a disidí di esaki nos no ta kita. Anto awor ke tin 33 aña na bida ku ta un bendishon di Dios. Pero mi ta kontra di abortus. Sorry di keda ta e mes eigen keuze. Ja, sí, esei e ta bisa kina. E ta kontra di abortus. Su eskoho, sí. El a, el a kita e promé, pero e di dos e na keda kuné, anto el a hasi trinta i piko aña awor aki. Oké, oké. Un persona for di Hulanda esaki ta. Bo mira ku asta biba na Hulanda kaminda e ta legal, no? Sí, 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 no. Ku ta bisa ke tu bai ke ta kontra sí apesar di esei. E tu eksperensia kruel, sigur, sigur, Sí, pasobra e e por parti ei. Sí, sí, e por bin dal bo bek despues. Sí, e momento ei, ora bo ta yòn kisas atrobe, bo tin motibunan bo ke mester, ai, mi ta bai skol, mi ke pa mi mama sa kiko tur eseinan. Anto despues ora bo bira grandi, bo ta bai kòrda e, e, bo sa, e por traha riba bo. Ata otro ta bisa kinan, ami ta kontra abortus, ni maske bo no tabata ke e yu ei, Dios tin un otro propósito pa ke yu. Kòrda riba futbolista di Portugal Cristiano, su mama tabata ke abort'é, Mira kiko el a bira, un futbolista di fama mundial. Esei ta loke ku nan ta bisa kinan di parti e futbolista aki ku a pasa den esei. Aunke mi ta imaginá mi ku lo traumátikamente tambe lo el a trae ba dje, si bo sa ku bo mama kier a abortá bo, esei ta un otro parti tambe ku mi ta kere lo mester a bai sikoloog pa kuné. Sí, sí, sí. Aki un hende ta kompartí si e mama ta den peliger, buiten baarmoeder por ehèmpel, etcétera. No, esei ta otro un kaso, no? Ya. Sí, buiten baarmoeder ta un peliger ku e mama por muri. Dus esei ta cosa Yamara, ku nan moro ta bon dia. kita. Moro bon dia. Danki pa yama. Mi sa di hende no ku e homber no tabata ke yu. Anto e señora a disidí di kita e barika. E e señora nunka mas no a haña yu. Bo mira Dor di kitamentu di e barika ei. Anto ki Exactamente. señora ta pensa ku mester legalis'é aki na Kòrsou, sí òf no? Si bo no por kria e yu pa e yu bin pasa malu, ami no sa. Mi ta preferá pa e yu no bin sufri, paso e yu ta bin sufri. Sí. Yes, komprendibel señora. Masha masha danki. Sí, mi no ta eens pa e kos ei, pero pa e yu bin sufri ta mas pio. Ke meta mihó nos legalis'é aki na Kòrsou? Depende ken, depende ken. Mi ta kere mas tantu loke ku señora Kimen ta kinan hasi un bon ev prome ku legalis'é, prome ku laga bo hasi abortus hasi un evaluashon. Sí, Un sí. evaluashon profundo di e persona su bida, di e background, di kon bin e yoya bini, kon e señora aki por bai sigui biba, etcetera, si di bèrdat e ta Como ta bisa? Kom in aanmerking pa yega na e abortus ei bo por bisa. Pero con e parte legal ora te ora yu te ora señora? Con ora nos ta den doce ora. Ah wel no, pero legalisacion a base di bo situacion. Si, señora ta eens esei? Si, si, si. Si bo, si. Pero ora ta. Hopi bia no, no ta ke. Si. Hopi bia no ta ke bo ke e yu. Ta haña bo ta haña bo. Ku? Yes. Laga nos sigui kinan. Nos tin otro kinan ta bisa kinan. Mester legalisá i laga na kada ken ku su pensamentu òf su religion disidí kiko e ke hasi. Wak kon nan a legalisá kasamentu di homo i nada no a pasa. Mas hende no a casa, berdad. Esey tambe mira cu casamento no a subi. E no a subi. Hopi bia, no te siento bisa hopi bia, ta ora e cos bira legal, e ta bira menos interesante. Straño, no? Si, si, si. E ta bira menos interesante. Mi ta kere cu hende Pero den e caso aki, con aborto si, di un otro nivel di casamento cu men su Esey si ta otro cos. E ta, e ta, si, si. Pero bo bai un clinica un co pasa bo, Bo fayesé riba na dokter e no ta legal. Ta kosnan ku a pasa, ta kosnan ku a pasa. Despues bo ke ke men tur ku bo no tin base legal, bo no por bai korte, bo por hasi nada. Nada, na. I tin yamada? Mi ta kere hende muhé mester tin e derechi pa disidí. Si bo legalisá abortus lo no subi, pero e ta tuma lugá mas responsabel pa ku bida di hende muhé. Esei ta loke ku e ta bisa. Nos ta tratando bon tópiko aki. Esei ta loke mi a bisa, bèrdat. Si bo legalis'é en e momentu ei e ta bai tuma lugá di un manera mas kontrolá. Yamada, Moro bon dia. Danki pa yama. Bon dia, meneer Scherbaai. Bon dia, señora. Bon dia, señora De Lima. Bon dia. Bon dia, bon dia. Kon ta bai, señora? Kon ta bai, señora? Kon señora su pensamentu ta riba e tópiko tan sensivo aki? Ami ta haña ku no mester legalis'é. Pa ami e ta keda un krímen. Hopi bia tur kos ta bin ku Dios su poder. Ta Dios ke pa e bini segun mi. Anto sobre dje nos ta basta tiki hende na mundu no ku bo kontribuí ki kone ki men si nos destruí tur hende asta China disidí di manda hendenan bai traha mas yu antes nan por a traha un yu so pero awor nan Aki disidí pa aki na traha Kòrsou mas yu. aki na Kòrsou No señor aki na Kòrsou ami ta no mester legalis'é No? pa ami e no ta bon anto meestal e yu ni ta bin bon bo sa. Sí, no? Pero no me ta laf pe yu sa ku su mama ku su tata ke diskriminé. Wam kite fe kaminda. Yes. Esei ta si bo si bo no bis'é, si bo òf bo karga No, kuné. ami ta e bo mester bis'é si. Ku bo ta Ami ta kere a mester kite? Si, ami ta Sí. e tur ko bo tin ku bisa, pasobra tur ko ta sali. Mio abo bis'é ku un hende bis'é. Oh, mi Ami ta imaginá bisa mi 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 yunan mama tur bisa ko. mi, bo sa mi yu, eigenlijk mi ta kere abor, mi ta wak kon e No, bo ta sintimentu. wak ki ora bo ta bis'é. Ok. Pero mio abo bis'é ku un tanta bis'é, un hende bis'é, su tata bis'é. Mi ta komprendé E ta kiko sintié señora ke mas men. malu. Mientras tanto wak un chèns, bo ta bisa mi yu, mi ta ta hopi desesperá, mi kier a kita bo, desei mi a tuma opinion pa no kita bo. Ma Wow, wow. Yes. ami ta mio bo mes bisa, so tur kos ta sali segun mi. Aha, anto. Anto ora e ta duel bo mas ku ta un hende bisa bo. To abo ta e puntra mama. Mi Yes. ta hasi, ami ta e mas erg, mio mi mes sa. Ok, señora. Ora mi ta bisa mi mama bisa mi of mi tata bisa mi. Ok, Ke señora. men no, no legalis'é aki na Kòrsou. Lag'é No, manera ta. ami ta no legalis'é. Ok. Pasobra mi ta kere ta kere tra riba esun ku a kit'é su konsenshi. Sigur, sigur. Masha, masha danki, señora, pa señora No? su aporte. Sí. Danki, Feliz señora. dia. Danki, danki pa Danki. yama. Ok, nos tin mas hende kinan ku ta bisa kinan Wow. ku mi konosé hende ku a kita yu te awe nan tin trau trauma. Esei loke nos a papia di dje awor ei tambe, bèrdat? Un felis mainta kargá ku positivismo i bendishon pa Erwin i Germone i tambe e team di Moro Bon Dia. Pa bo tambe. Danki igualmente. Na mi sinsero opinion e lei di abortus por wòrdu pasá na Kòrsou, pero e mester keda mará na un kada situashon. Esei loke mi a bisa. Atrobe mester Pero bay un kon esei ta bai den su evaluashon. totalidat? No, e ta bai pasobra atrobe Lei mes. pa un lei pa tur tòg, Germone? No, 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 no ta tur lei ta pa tur. Pasobra meskos ku tin e parti atrobe di e personanan ku ta kobra Como ta bisa? Kiko? Meskos ku e hendenan ku ta haña onderstand ta haña sierto kos ku ami no ta haña, tòg? Esei ta lei pa un lei pa tur, tòg? Mi sa dushi pero esei ta otro tópiko tòg? Men ku transporte pa transporte eskolar, si tin transporte eskolar pa sierto hende, pa sierto hende no. Si, mi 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 ta kua liña? Sí, korekto, liña di. Ke men por. Exactamente, pero nan ta bai hasi un evaluashon serka bo. Nan ta hasi un evaluashon serka bo. Anke men nan ta mester ke mi wak si mi señor bisa, ah, bo ta, bo tin bon entrada. Sí, por hasi el, sí. E aborto esaki no ta konta pa bo. Korekto, por. Of bo mente ta bon bon, bo por kria Bo ta un yu. komand'é unda mi ta? Sí, no, no, klaro. Pero bo tin rason ku di lei pa un lei pa dos i of no. Pero nos ke wak unda nos ta yega konhunto, paso. Awel, esei tin ku hasi hori no. Sí, esei tin ku hasi, pasobra bèrdat atrobe un yu ku sali for di un mayor ku bo sa ku no por kri'é, Ni mama, ni tata. ta bira un karga pa e gobièrnu mes tambe. Ok, ok, ok. Ok? Òf gobièrnu tin ku yuda e mama aki di un manera hopi mas djaserka. Bo ta comprende mi si? Imagina bo ta un mucha dieskuater aña, diesinku aña, e ta bai skol ainda. Nos tur sa ku e señora aki, e mucha aki, no por kria yu ei. Korekto, korekto. E mama ke tin ta pió kuné. Yes. Ok? Yes, mi ta ku bo. Si, bo sa kaba ke yu ei piká den tur manera, Yes. e ta bin lanta den un situashon ku no ta esun ideal. Esei nos sa per default. Ja, ja. Ok? Anto at the end of the day gobierno ta verantwoordelijk pa e comunidad den su totalidad. At the end of the day gobierno t'ei pa esun ku no por yuda su mes. Ja. Anto e yu aki nos tin ku yud'é. Pero nos no tin e tipo di maneho ei ainda. Dus ora mester bin ku e maneho ei pa yuda nan e ora ei. Mas djaserka. Ja, ja, e ta un tópiko sigur. Sí. E parti, sí. Sí. Esei ta e aspekto médiko ku. Ata otro tambe Oh, tin, sí. pasobra nan ta puntra, nan ta laga bo ora bo hasi sierto edat, bo tin ku hasi un nip test pa Un wak kiko si test? nip test, Nip aha. test? Sí, bo ta hasi un nip test ku nan ta manda, nan nan a hasié na Kòrsou, nan ta mand'é Hulanda si mi no ta hera. Ok. Nan ta mand'é, antes nan ta yam'é vruchtwaterpunctie, ku bo ta tin bai hasta Venezuela bai hasié. Pero nos Anto, ta nos sí? ta da e yamada tambe por intercambia ku nos. Ok. Yamada moro bon dia, danki pa yama. Sí, bon dia, Joel. Mi tambe kier a colaborá Sigur no. ku un un algo per ku mamá kri kuné ku ke bini ku un hende. Aha. Guarda mi pa e audio, guarda. Sí, Sí, por sí, favor. sí, sí. Sí, hopi bon. De televidente, ku awor bo yama na kuater seis un kuater bia ocho, ba bo televishon òf bo radio i skucha via e telefòn. Un tópiko sumamente interesante ku nos a habri aki, tokante di abortus. Señora ta kla? Aha, señora. Señora, mester legalis'é sí òf no? Sí, no, pero ami kier a bisa algu. No ta tin un señora ku a bin serka mi mama, anto e tabata ke hasi abortus. Anto Ami a trae cu despe laga yu crece ora si tres aña bo ta bate ori ata yu a crece te yu ta basta grandi ora aki Señora te des yu tin yu. Señora despen señora por a Nunca ripit. ami no a bis'é te mi mama muri bai pero nunca ami no a bis'é pero mi ta mira e persona ta cana rond si cu su yunan. Bo ami no a comprende señora awor e Señora por a ripití ke mens ora yu hasi. Mi ta por a ripití pasobra ta tin un señora a bin serka mi mama Aha. e ta kere hasi abortus mi mama konseh'é mi yo no. Ok. Anto ami a drei bis'el laga yu hasi tres aña bo ta mat'é. Anto awe e yu ta asina grandi ku su yunan ta kana rònt. Sigur sigur. Ok. Ok. Si, dikon, dikon señora bis'el, dikon señora bis'el laga yu krese te na tres aña entonces bo mat'é? Paso bo sa, paso bo sa bon bon ku ora hasi tres aña bo no ta bai mat'é mas. Esei señora ke men? Mi ta kere, no? Exactamente. Sí, bo ta bai mat'el mas, toch? Bo ta bai mat'el. Keda kuné numa, anto bo ta wak despues. Bo mester bo tin ku puntra. Awendia. Señora, danki pa bo Danki pa e interkambiá bo. aporte. E sigur bon un punto ku señora a trese dilanti aki. Sí. Un tiki konfushon pasobra. No, klaro, klaro, Nos ta den klaro. 2026. Tin un otro un punto ku ta bini dilanti. Ami no ta kontra. No, ok. Nan ta bisa esaki ta pro. Anto e ta bisa ki nan si, pasobra ami ta dueño di mi kurpa. Ok. T'ami ta doño di mi kurpa, anto t'ami sa pakiko i pasobra. Niun hende no tin nada di skohe pa ami. Esei ta bèrdat. Bo tabata splika algu di tèst, di nip tèst, ku interesante pa mi sa di dje. Sí, e nip tèst, na momento ku bo hasi 35 aña òf mas. Dus e 35 òf mas, bo ta sali na estado, bo tin ku hasi e tèst ei pa wak atrobe e parti di e kromosomennan di e yu. Asina nan ta sa tambe si ta yu muhé òf e ta yu hòmber, anto nan ta wak si e tin e kromosomennan ku ta bai sali den yu ku tin Down syndroom en por ehempel. Of kualke kosnan ku no ta bon no, bo bisa. Den e kromosomennan aki anto tin bia bèrdat e ta sali por imaginá bo ku e ta sali ku e tin sierto difikultatnan òf e no ta oké. Tin hende ta skohe pa no sigui ku e embaraso. Yamara moro bon dia, danki pa yama. Feliz dia pa bo santo dos Elena. Feliz Danki dia pa bo caballero. ke Yeshua dos. Danki caballero. Danki. Tende ki mi rumana e cuenta bo se no mester ripi haci por mes no mester legalize mes so no tin nin problema caba ki nan wak tur nos hende hobennan ta na Hulanda awor ki tur hende ta hañando un yu of tin ta haña yu mes ke men no tin nin problema caba nos ta studia Pasobra hende mas tantu hende grandi son no sirbi loga aki. Keme e muchanan e mester nase pa nan mi pone loga aki di mas fuerte bek. Keme nos no por pone nada aborto nos tin problema kaba pasobra nos hobennan ta ayanan. Keme nos mester mucha pa nase awoki. Primer ta un pensionado. No mester e muchanan pa nase pa mi sirbi ese loga aki. No por kere ke loga aki ke ta bai ta stranhero nos ta yena stranhero nos ta yena ke ta bai. Nos wak nos ta kasi mitar di loga aki ta kasi na stranhero kaba. Awor nos ta pone aborto tambe keme e chikinan ku nos tin aña yoy. Awor se pone aborto tambe. Ken ta yuda mi kri'é, meneer? Ken ta yuda mi kri'é? Esei ta e kos. Ken ta yuda mi kri'é? Si, si gobièrnu ta yuda mi kri'é, no ta bai no. Wak, nos, nos pueblo mes ta yuda kria muchanan. Nos ta gasta sèn yen ku e bon bida, yen ku nos pueblo tambe por yuda kria muchanan. Ata mi mes ta yuda mi propio famia di mi ta yuda nan, tambe ku algun tene mi ta algun jobs aki nan, mi ta yuda mi famianan. Ke men ku nos mes. Mester yuda nos hendenan aki nan no ta problema, e muchanan por nase, nos ta manda un welfare, e mama ku no por yuda, e un mama ku no por yuda, welfare ta yuda nan. Nos pe por koperá ku nos mehor. Pero bon, nos ta oke hende bieu so no ta kere bloga aki. Korekto. Esei ta bèrdat, sigur. Si. Te men, hende pa tra, nos ta buska hende pa po, nos ta kiko. Aki un par di aña, e loga aki ta di stranhero ta bira. Aki par di hende di Kòrsou mester bloga aki. Anto ki meneer ta pensa, ki meneer su. Ami, ami ke duna un un opinion di mi banda, anto esaki ta algo ku a pasa ku ami mes per ami, ami Germão de Lima. Anto esaki ta kos ku mi a yega di konta mas bia, pero awor mi ta kont'é atrobe. Anto papiando over di henter e asuntu di yu aki. Bèrdat, Nos ta papia di enbehesementu ku tur esei, anto ta un problema, ta un reto ku nos tin aki na Kòrsou. Pero na e otro banda atrobe, ken ta yuda bo? Na momento ku un mama no bai traha un kaminda, e ta riba kontrakt, e dia ku e bisa su doño di trabou ku e ta na estado, nan ta kit'é for e trabou. Anto einan kaba pa mi, nos a faya ku tur kos. Anto ta p'esei no tin yu mas ta bini. Hende no ke haña yu mas pasobra bo ta pèrdè bo karera, bo ta pèrdè bo trabou, bo ta pèrdè sèn, anto bo no por finansiá ni abo mes, ni e yu, ni e kas, ni nada. Ta einan nos tin ku kuminsá. Pasobra einan bo no ta haña sosten komo mama. Anto e kos aki ta na mi asta emoshon. Ami nan a kibra mi kontrakt bisa mi Tumé, m'a bai eso away ku tin ku yuda bo, nan di ku mi no, ta normal. Stilzwijgend kiko opzegging, ya, nan mester a bisa bo delantá. Danki Dios, mi ta tin tata di mi yu ku por a yuda mi. Si no awoki e yu ku mi tin diesdos aña, ku ami ta invertí tur tempu ku tur kos den dje, tei kaminda e ta awor aki. Ok? Laga nos para ketu n'e punto ei. Hopi importante. Komo mayor, si ta bo so komo mama, ta masha duru pa bo keda ku bo trabou, pasa bo embaraso, duna e mucha un bida di kalidat. Anto kalidat mi ta papiando di kos. Ok? Atenshon tambe ta importante. Pa e bai hunga bala. So nan ta duna bo ni un chèns pa bo bai be beisbòl bin bèk. Pasobra trabou ta rabia, nan ta kita bo. Mesora ta kita bo for e trabou. Pasobra bo tin ku bai wak bo yu. Bo yu bira malu, bo yama bisa mi yu ta malu, ya kaba ta un problema. Pero nos tin enbehesementu, nos ta muchu hende bieu. Pero si mi traha yu, abo no ta yuda mi kri'é. Ja. No, esei ta e realidat ku bo ta biba den. En bèrdat ora bo ta trata aspekto di yu, e parti di aborto esaki, nos ta pendiente pa parlamentarionan tambe reakshoná ku otro siman kisas ku Dios ke nos ta bin ku nan paso ampliamente pa wak en bèrdat si pa nos ta amplia e tema aki pa nos eduká, informá otro bin ku e realidat ku nos ta bibando den den komunidat aki. Nos ke yu en bèrdat, pero kon? Kon? Pasobra yu no ta djis pone riba e mundo aki anto bai lag'é. E ta kontribuí na pais. E ta kontribuí riba su mes. No, no ta kon. E ta bai. Si ami no dun'é edukashon e por bai kontribuí na niun pais. Yamada, Mòru bon dia. Danki pa yama interkambiá ku nos. Felis dia. Sí, bon dia y tur hende bon dia oyentenan. Danki kabayero. Anto e úniko algun punto. Ok. Numero un, om gezondheidsredenen. Pa motibu di salú so lo bo por hasi koe. Si ta mata bo ta mata hende. Ok. A wòrdu pruebá ku e mucha fuera wòrdu engendrá e tin bida. Ok. I bo no por mata. Si tin peligro pa e mama, e ora ei so. Anto dado momento tambe bo ta kere ku mester tin un diskushon mas amplio. Staten no por nan so. Nan no ta kapas tampoko pa disidí riba un tópiko aki nan so. E cosa ku mester bai sentro di bario, mester bai tur kaminda, mester diskutié, anto ora ei pa tuma un desishon. Korekto. Mi pensamentu ta no. Solamente om gezondheidsredenen. Si tin peliger, e ora ei so pa pa e mama, e ora ei so yo por por hasié. Pasobra otro manera ta gewoon bo ta bezig ta mata hende, anto bo no a duna bida, bo no por kita bida. Yes, masha masha danki pa meneer su aporte. Danki, danki Nos tin meneer. mas reaccion riba Ok, nos great, WhatsApp bon, tambe. bon. Si, bo mira otro bandanan ta bini dilanti. Ok, bo tin rason dje bon. Anto otro punto ku ta bini akinan ta, Moro bon dia, mi sa ku tin un abortuscommissie ku tin den dje den e komishon aki tin ginecoloog, tin obispo, tin trahador social, tin psicologo. I den ku tabata tin ku aprobá promé ku pa kita e e yu ku no a nase ei ainda. Abortus komo esei, si. Tin esei. E tabata legal e tempu ei ku mi mes tabata traha serka e ginekoloog. Ami ta pro, dependé e situashon ku a mak mi. E persona ku a manda esaki pa nos, ku e number ta kaba ku binti ocho ochenta, si bo por duna nos nòmber di kontakto di un di e personanan ku tabata den e komishon aki òf esun ku tabata kabes di e komishon, pa nos por drenta den kontakto ku ne lo ta hopi bon pa nos sa kiko ta loke nan ta hasi. Bo mes ta mira televidente i radio oyente bo ta skucha e emoshonnan ku ta bini ariba di nos siguidónan riba e tópiko aki ku nos tin ku ban tèkel pasobra e ta un realidat den nos komunidat i ta p'esei nos ta habri e plataforma aki pa bo tambe interkambiá ku nos. Yamada mòru bon dia, danki pa yama. Bon dia. Sherman Buster bai ta mi mes atrobe. Ah, cabayero noble. Kitamento di kitamento di abortus tambe ta den dos bo ta bai. Den dos bo ta Pasobra bo bai. ta haña masha bashamento ku bo muri tambe. Esei ta berdad, sigur sigur. Esei ta e parti di Eh, riesgonan ku danki ta bin meneer, kuné. danki. Masha masha danki pa e parti aki. Esei berdad. Sí, mi a bisa bo, dus Bo kòrda risiko ta pa hende muhé. Sí, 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 sí. Kòrda ta algu ku ta un ingrijp, manera mi a bisa bo. Sí. Dus e tin su implikashonnan. Otro ku nos tin kinan, Bon dia, komo un persona liberal, Estado no mester por disidí riba mi integridat físiko personal, kosnan kolektivo so primariamente. Meskos ku mi ta haña ku ta abo mester karga konsekuensianan negativo òf positivo di su desishonnan den bida. Hopi interesante. Esei ami tambe ta di akuerdo ku e loke ke ta bisa kinan, sigur. Otro akinan ta bisa, Felis meinta, Germon tin ful rason den loke el a bisa. Esaki mester un desishon di kada persona individual paso tur konsekuensia ta bini pa e persona, sea e yu nase òf nò, ta e mama ku ta karga e yu su konsekuensianan. Tur persona por papia loke nan ta deseá, pero al final ta bo mes ta struggle ku e yu. Sea bo a keda kuné òf kit'el, e bèrdat. Bo trauma ta bo mes tin ku biba kuné. E si el a si bo a keda kuné también ko. Yamada Mauro bon dia, danki pa yama interkambiá ku nos riba e tópiko aki. Ki bo posishon ta, legalis'é si òf no? Nos tin un yamada, bon dia. Hey, bo ta ei? Bon dia. Si. Ok. Si, señora, bon dia. Papia Danki. numa? Si, papia numa, danki pa yama. Mester legalis'é si òf no? Si, pa mi ta no. Ok, señora. Ku mi kue na un Korin, mi ta un hende, Si. ta mi bisa mi no ta santu, mi tambe tin mi historia. Ok. Pero si mi kue un Korintionan shete, di unu te ku shete, e ta duna bon kla ku nos mester bai n'e prinsipio. Ok. Kaminda sèks no mester wòrdu hasi promé ku matrimonio. Ok, Anto sigur. si sèks no wòrdu hasi promé ku matrimonio, e ora bo tin bo palabrashonnan hasi si bo ta bini na yu si òf nò. Anto asta esei ta prohibí ku bo ta usa métodonan pa evitá, pasobra ta un kreashon di Dios. Certamente. Anto un yu ta un regalo. Den Beibel ta pará ku un yu ta un regalo. Anto si e yu ta bini, mi ke bisa ku su mankamentunan, si e yu ta bini ku su mankamentunan, si òf no, un mucha ku mankamentu ta hopi, hopi lif Si bo mira experiencia general. Esey mi kier a bisa. Ken pa ami, abortus ta ilegal pasobra un dje mandamentonan ta bisa, no mata. Ok, señora, señora, ke men si e parti aspecto medico nan mira cu e yu ta bin sali sin un man sin un pia pa aborta esaki, aki e tecnologianan awendia cu bo por midi esaki toch Jerome? Si, si, bo por wak adelanta. Toch ainda señora, señora ta bisa. Tur yu ta wòrdu tur tur Ok. fruta ku bini ta obra di Dios tur Amen. kos ta di Dios ku bo hisa bo man na laria no ta Dios a laga bo hisa bo man na laria si e bini si un pia si un man si un ta Dios su desishon no ta nos desishon hopi bia nos kier sa ku ta nos desishon pero no ta asina No ta asina. Dios ta disidí si un pareha ta bini na yu sí òf no. Hopi bia ora di bebemento i kos, ki tipo di kosnan, nos mester bira mas konsiente kuantu poder Dios tini. Dios ta almachtig. Dios ta todopoderoso. E ta disidí riba nos bida. Nos ke sa ku nos por hasi tur kos riba nos bida. Nos no por. Nos no por sin Dios. Nos tin ku papia ku Dios, konsultá ku Dios, kombersá ku Dios. Anto e ta Yes. duna bo e direkshon Esei ta ku bo bèrdat, tin lei. señora. Masha, masha danki, señora tin tur rason den esei. Sigur, sigur. Danki, señora. No, esei ta bèrdat. Pa Dios ta tur kos, anto den kombersashon ku Dios den tur loke ku bo ta hasi, bèrdat. Tur loke bo ta hasi, manera bo habri bo wowo, gradisié. Ok, nos tin mas aki na. Mòru, bon dia. Magina bo. Epa. Ma Imagina bo. Imagina bo. Abortus. Eh, no, esaki ta otro un kos, no? Filtré promé. Wak konta ke poll, konta ke poll, Kamer di Kontrol nos wak. Nan ta bisa esaki, imagina bo si bo mama lo a pensa di abortá di bo awe nan no por a mira mi. Ya. Den kaso ke no hasi el, danki na Dios. E bunitesa. Esei ta bèrdat. E no ni pens'é. No, no. E mi tampoko ni pens'é. No ta pens'é nos ta asina aki den forma aki. Nos tin e 42 33. 42 33. Ke ta, Rashid? Ke nos por bisa? Kiko ke koki ta? Ainda no tin un desishon E no ta fiho. leu, e, pero Di e no, e mayoria. no ta leu fo'i otro, e margen no ta leu. Nos a verwacht diferente, pero bo mira ku kada bia e bes ta shift, no? Diferente, di ke generashonnan ta bin kambia tambe. Nos tin un yamada. Mòru bon dia. Mòru bon dia. Mòru bon dia. Mòru bon dia, señora. Abortus no ta hopi peligroso. Ok. Mi konosé un señora e ta tin tres yu. El a disidí, e tabata na estado, el a disidí di bai kita e barika ei. El a muri bai laga tur e tres yunan. E, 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 e. Esei ta, masha, masha danki, señora. Pero, Esei, señora, legalis'é, el a sera kaba, no? El a sera, oh, Pero esei ta, esei ta, esei ta parti na atrobe di e dor ku atrobe. E, e, e no ta legal, nos no tin e cifranan atrobe di con... Datosnan. Dat, sí, nos tin datosnan, nos no tin cifra di con esaki a por a haci daño na hende of mata hende mes. Mane señora bisa si ta e erg, esun di mas erg. Ken ta responsabel? Seguro ta bisa bo no. Pasobra mi ta imagina mi cu na momento cu bai, un ta bisa ta aborto si la bai haci cerca hende. La drenta den CMC, por ehempel, den sala di emergencia, Gewoon pasobra e tin un bashamentu ku no ta stòp, bo ta komprendendo, dus e ta bai fayesé. Ken ta bai ta responsabel? Seguro ta bisa bo no, mi segura bo pa esaki. Ken ta e paga entero? Ki ta e pasa ku e dòkter ku a siele? Òf e klínika? Ke men tur e ku nan, anto no tin base legal, bo no por tin nada pa bo para riba djòrdu No, ku tin korte. esei ta de imaginá souiso. Masha sensativo mes. Nos tin un yamada mas? Yamada, Mauro bon dia, danki pa interkambiá ku nos. Legalis'é si òf no? Mauro bon dia. Mauro bon dia. Bon dia. Amo tin un biento duro serka señor ribanda. Òf te fèn? Sí, e telefòn ta hopi abou, e ta papia bon. Nos a skucha señora bon sí, nos a skucha señora zuiver. Awel bo. Duna nos bo opinion. Ami ta kontra di aborto. Ok. Pasobra awor aki lo mi no ta papia mi Dios si no. Dia mi ta tin 18 aña mi a comete aborto, pero ora cu mi kier bene yu, mi a perde un eierstok dor cu mi a haña un buitenbaarmoeder despues di esey. Anto despues di esey mi a pasa hopi trabou pa mi funciona. 41 aña ku tin 35 aña ta yama Dios danki p'esei. Amen, bunita, bunita. Kontra, kontra di aborto. E un muhé a sali di estado ku 15 aña di kuné hañ'é. So bo sa ku e a frio awor aki tin 25 aña anto mi ta gosa di un bisañeto ta Eso. 35 aña. Bunita, esaki sigur ta un bunita historia señora. De señora aki ta contra di e legalisacion di Sí, pa nos abortus. recap locual señora bisa. Señora, danki pa bo yamada. Danki. Um, locual e señora indica cu e tambe experiencia esaki. El a haci abortus. 18 aña. Cu a tabata tin su efectonan riba dje, cu e no por haña, yu el a perde un eierstok, ma tende. Peso dor cu el a haña un buitenbaarmoeder. Ok. Ok, tambe a bin dilanti su yu muhé di diesinku aña ku a sali na estado, el a Tambe bisa kier el a hasi, tene, si el ku kier hasi aborto, despues tene, i awor Dor aki ku su 25 aña el a E ta hasta disfrutando di bisañeto. Pa bo mira Dus pa bo kon mira. e parti obra aki, Dios ta obra tambe den esei. Wow! Hopi Aha. kos no a Ah, pero esei ta atrobe un situashon diferente, no? P'esei, ta p'esei bo ta bisa bo sa ponele na kada situashon. Kada un situashon. E lei aki. Exactamente. Otro nos tin akinan mas WhatsApp. E ta bisa, Bon dia. Ami si a bisa mi yu ku mi kier a kitele. Ni ku basora pretu e no ker a kai. Dus pasobra mi tabata bai skol. Pero kontentu ku mi no a kita mi queen ku tin kuarenta aña awe. Dus Nos ta esaki bin ta bek riba un. dje, nos ta tene app e abri. Yamada, moro bon dia. Bon dia. Yamada, moro bon Bon dia. dia. Aha, danki pa yama señora. Legalis'é si of no? Tene, mi kier a dis, hasi un remarke ne, ku tur rèspèt pa Shermon, e ta bisa ku el a e mes a abotá kasi seis biaha. No, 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 señora, no, un momento so. No, no. Con un experiencia cu el a conoce. Ke men di si, di prome Bijbel mes ta contra di aborto. Awor si ta un problema bo ta tin, bo ta tin un Hopi malo tambe. E ta mata bo ta mata e yunan. Pasobra un bia, dos bia, tres bia bo a faya. Pero te tantu bes anto e ora ei, pakiko bo ta laga e barika pega? Señora. Bo ta tin yen manera pa usa kos. Señora mi dushi, señora mi dushi señora. Sí, nos tin ku skucha bon, sí, nos tin ku skucha, esei ta importante, nos ta purba di papia pas kla posibel. Niun momento so mi a bisa mi a kometé ningun aborto. Ni Ma un, ni papia, seis, ni ni dies un, bes. ni seis, esei ta pa mi, no, e no por. Pa ami a papia di eksperensia di hende ku mi konosé ku a yega di hasi esaki algun bia. Ami mes no, mi ke pensa ei ta hopi kla, pero kos no bai biba su bida Awel si, un manera ku señora. no ta kuadra. Señora, señora, bo señora skucha bon ku no ta Jermoon. No, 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 nos tin ku Fácil, nos skucha, tin si. eksperensianan, kòrda bo entiende, nos ta figuranan públiko, hende ta aserká nos ku Exactamente. eksperensianan ta konta nos. E tópiko aki ku a bini abri riba e plataforma aki ku ta hala hopi atenshon, legalis'é si òf no. Tin un par di app promé ku nos bai un break komersial kòrtiku. Nos a sera liña ta bon? Ok, danki pa boso interkambio, danki pa e yamada. Otro siman Danki ku pa Dios kier yamada nos nan ta sigur. amplia Otro otro siman nos ta bai un tiki mas amplio riba e tópiko aki ku ekspertonan tambe mas ku klaro pa duna nan parti tambe di henter e asuntu di abortus aki ku ta algu ku bèrdat tin ku bini den komunidat komo un diskushon di komunidat den todo den su totalidat. Ok. Um, ok, nos tin aki na un app, si bosnan bai check, bosnan ta sa kuantu abortus tin riba e lugar chikitu aki, meneer Kòrsou. Check na unda? Dus, uh, TC, ta kon bo ta hasi check. Dus ta hasié ofisial i siña nos hendenan di hasi um, sèks protehá pa nos baha e kantidat. Esei Ok. loke nan ta bisa. Kinan, um, Nan ta bisa kinan, Bon dia Erwin, danki Dios bo ta na bida pa wak bo tur dia. Esei ta un hendenan di opmoord ku bo ta Seta, kuminda danki ei. na Angela Maria Galeano Ocampo i ke pas ke pas deskanse Erwin Helario Scarbay. Esei ta bo hendenan di opmoord ku bo kuminda ta Ah, na mi mesa. hendenan di opmoord di Nan ta bisa Rotterdam. no hasi el legal, aha, nan ta bisa otro ta bisa kinan. Bon dia, si ta pa asuntu medico si e mama su bida ta na peliger y e ta legal e ta pro, ok? Dus esey ta puntonan cu a bini dilanti. Criterionan cu mester bin den ley. Correcto, nan ta bisa cu nan laga religion keda afo. Ya. Aha. Tambe tin, tambe tin. Si. Yes, cada persona mester tin su pensamento individual, nan ta bisa kinan. Ok. No haci sex pafo di matrimonio. Bon. Um, usa anticonceptivo si bo ta bai ayu mes. Juist. Mm -hmm. Juist. Anto, ja, esei te punto, ja, esei nos tin, na mi wak, no, nos tin mas akinan. Um, e hecho ku e no ta legal ta pone ku hende ta bai hasi ele di kos robes. No lubida riba kuater pilanan den nos boka, dos den boka, dos abou, ku tambe ta malu. Bueno pues, uh, televidente, radio oyente, danki pa bo intercambio. Nos ta ban un uh, break comercial cortico pa nos wak ban ban Laga nos wak e e poll. wall, pa nos wak e poll un rato. E pregunta di dia di awe, ku ta bo ta di akuerdo ku legalisa abortus na Kòrsou? Awor aki nos tin 37 persona, ku 37 voto ku ta bisa sí, Anto 49 ku ta bisa no pa legalisashon di abortus. Laga nos bai pa un break komersial televidente, no nos ta kontinuá antis aki ku mas den Moro Bon Dia. Keda ku nos. Yes, televidente y Escarbay, asina ki tambe nos yega na final di otro Morro Bon Dia. Tabata un, un programa sigur masha interesante, masha great mes. Camina Sigur. nos tabata hopi masha seca cu abo tambe. Nos a intercambia dushi hunto cu bo tambe riba e topico interesante Yes. aki, di cual nos a bisa bo otro siman nos ta bay continua un tiki mas amplio riba dje. Cu ah, nos ta bay tin un panel, anto Sí. um, sigur hopi interesante. E ta un topico Sí, bo mira ku tin sensativo, hopi bo ta, e ta interes, no? ticklish, e ta trek cierto emocionnan ariba, Aha. religion sí of no, Sí. ley pa un, ley pa tur sí of no. E mira, nos ta bin ku expertonan, tanto parlamentarionan, ex parlamentario, medico, Dokternan, kiko, sí. e cosa pa nos conhunto, manera Misa nos tambe. hasi, sí, e Evangelio, e sí. religion, e religion, Religion, sí, religion, sí, sí, sí. Bon, nos ta topa bo mañan? Sí, mañan nos ta otro, Bon, mañan mañan ta nos ta Thank God it's Friday, so Mañan nos nos ta ta bai topa un tin tiki un CU. Seú? Ah, Sí. sí, pasobra nan ta kuminsá ku reunion pa kantadó Sí, mayó. toch? Nos a kuminsá. Nos a alabá henter siman. Nos por, no? Esei ta bèrdat, sí. Nos por hasi un diki seú mañan, klaro. Aha, nos ta kuminsá prepará pa Kantadó Mayornan ta bai tin reunion tambe, segun mi den dianan aki ta bai tin reunion di gruponan di CU, pues hopi kos ta bai tuma lugá. Pues televidente nos ker a yama bo danki sigur di tabata te huntu ku nos riba e djaweps mahinta aki. Danki ku nos por a yega te kaminda ku bo ta, informá bo, eduká bo, entretené bo. Mañana nos ta yega atrobe. Chao! Chill! Bendishon! Chill! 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 Chill!